E Governor Sharp Sakuma er a Ngaraard State Government, ke mesulang el mlo sebechem el mei er a tutau me kede mo omuchel er tia el budget hearing. Tia el budget hearing a lulemekedong er ngii a Senate Ways and Means Committee el omes er sel Senate Bill 11-92 el ngii a FY 2024 budget bill. Me a uleker er kau e Governor le ng kora ngar er ngii a klou el change er sel block grant budget el include er ngii a Ngaraard State, a dirrek el kora mla er ngii a klou el change er ngii. Me aki mereng a sulem el mlo kongei el sebechem el mei er tia el budget hearing er a tutau. Aki dirrek el kmal mereng a sulem er sel performance report er kau e kora kmal ungil, ng di ngiluu er a tutau me ng kora dirkak kim sal kmal ungil el mo detail, ng di ke mesulang el mlo sebechem el submit er ngii. Me sel domes er sel agenda e a kot a performance budget overview me we hope e ng sebechem el kora mo telkib el meskemam a highlights er tia kid el kmal ungil el performance report er a Ngaraard State Government. Me a uchei er a domuchel e dik bo kuches el uase mlo sebechel a Senate President Honorable Hokkons Bailes el obengked er a tutau, me a Vice President a Senate Senator Kerai Mariur, a floor leader a dirkak el mei, me ng ko diak check er ngii, ng di ng locha mo mei. Ia me a Senator Romilio Sengebau a ngar tiang, Senator TJ Meruul Remengesau, Senator Salvador Tellames, Senator Andrew Tabelual, Senator Mark Rudimch, me a Senator Lentcer Basilius. Tirke el bebil er a senators a dirk mo mei, Senator Sungino a mle ngar er a elii, me ak mereng a sulem e Governor, me tirka el ulebengkem el mei. Uchei er a bo domuchel e ak di nguu a olkiung el ekong me ke kora mo kuk mo opening remarks er kau, introduce er tirka el ulebengkem el mei, me kong e a mo omuchel er a hearing er a tutau. Kmal mesulang. Ready? Ungil tutau e Madam Chairman, me a Vice Chairman er a committee, me a rokui el members er a committee. Ungil tutau el mo er a Senate President, me tirke el rokui el senators el sebeched el join er a tutau. Ak ngar tiang e Madam Chairman, el obengterir a staff er a obis er a Governor me ak mo introduce er tir. Ng ngar er a left er ngak el kot er tir ngar tiang a Miss Latoya Debengek. Ngka a treasurer er a state er a Ngaraard. Ngke next er ngii a Miss Stephanie Laverna. Ngka a accountant er a state er a Ngaraard. E kid a ngeltengat e Senator Remengesau el ngar er ngii tirke el ngelekel Ngaraard el mle betok a duch er tir me a ikel klaumedengei er tir me se er a desiseb er chelecha el kabelment er kid el mlo sebechek el ask er a Mister Kamdi Ngirmidol, el ngii a mo special advisor er a ngak el governor er a financial matters er a state. A dirrek el diak lobengked er chelechang a, el dirrek el ta er a ngelekel Ngaraard el kilengei el mo olengeseu er a tia el obis er a governor a Miss Leilani Senior, ngii dirrek el special advisor er a ngak el governor. Ak mo uaisei, Senator Remengesau, e ng te ngelekel Ngaraard el sorir el olengeseu er a tia el kabelment er tir, me te chemoit a temir el olengeseu er tia el kabelment er kid el Ngaraard el through a contract er tir el obengkel a state, e a Mister Kamdi Ngirmidol a kilengei er a ngak el governor el mo olengeseu er a Ngaraard el $1 a every year. Sei a contract er a Kamdi el kuk bla msign into. E a kuk Miss Leilani Senior a dirrek el blo ask er ngii el mo advisor er ngak el dirrek el chemoit a temel special advisor er a governor el di tada. Me a de kmal mereng a sulir a ikel commitment er tir el mei er a state er a Ngaraard me a tia government el sorir el olengeseu er a beluu. A dirrek el ngeltengat el mo sebechel a Legislator at Large, Mister Temengil, el join er a obis er a governor er a tutau er tia el ultutelel el hearing. Di kid e Madam Chairman, a tirka el staff el obengkel a governor el mei, e ngak a mle oba blessing er a sel leadership er a Ngaraard, a Olbetibel, tokuni a tia el Assembly me a House of Chiefs, me a rubekul me a mechesil Ngaraard, me a youth er Ngaraard, me a beluu er Ngaraard. Me ak ngar tia el omtechei er a beluu er Ngaraard e osiik a ngeso me a klungiaol el mo sebechem el melekoi a Ngaraard. Sulang er tia el. Kom kmal mesaul e Governor, e aki medengei el uase kom kmal omtechei er a entire el beluu er a Ngaraard me kom mesaul el kuk ngmai a ikakid el kuk issue er a rechad er a Ngaraard el mei er tia el budget hearing. Me kede mo omuchel me aki olengit el uase kom kora doltirakl er a agenda e kora meskid a overview er sel performance report er kau. E ke mesulang er tia el performance report, e a kumdasu a doltirakl er a llach e ng kirel duu a budget performance report doltirakl er sel llach er a performance budgeting el mei er a Olbiil er a Kelulau a kumdasu e by March, 6 months after the fiscal year. Me ng, we hope to see your performance report er a el submit el mei er a Olbiil er a next time. Ng kora di, oh, so, formal submittal a sebechel el mei er a every year. Me aki olengit er sei kid, kom sulang e. Okay, sulang e, Senator. Sulang er a techall e Madam Chairman, me ak kora di mo meskid a ikel overview er sel performance report el bek submit er ngii er a FY 2024. Uaisei. Se er a dekot el nguu tia el deruchall e Senate President e ng a de mo soiseb er a tia el government el ua el mlo telkib el kekerei sel state block grant er kid, le ng ua el blo el after sel pandemic. Me a dousbech er sel funding er kid el osiik a try el help er a rechad er a beluu, me a dirrek el maintain er sel service el kid a mle blechoel el provide er ngii er a state. Through sei kid a de series er a tia el administration a omes a ko se ng ngera sebeched el kora ngosuterir a rechad er a beluu me a state el ousbech aika el udoud el dolab. A ko se ng ngar er ngii a de series el ko se me de se padesterir a rechad er a beluu. Ko se ng ngar er ngii a kmal usbechall er a beluu. Me ng sebeched el ousbech aika el funding er kid e olengeseu er a rechad er a beluu. Me a de mlo, tia el sel, tia el state government a de mlo omes a salary er tirka el employees er kid, e omes er tir ko se ng ua el bla bo el more than 5 years el dirkak a ta el kora increment me a lechub e ng kora ngmasech a ududir tirka el state staff. Me a ungil e ng sebechek el oureor er tir a assembly, e ki miltik er a ta er a rael me soam el di olab a ikel ududam el telkib el ongasech a ududir tirka el state employees, particularly tirke el oureor er a public work. Aki mlo ngeltengat el mo sebechel el telkib el ngmasech a ududir, e dirrek el kmal mlo ngeltengat el uriul er sei e ngii a mei sel klou el ngeso er a national government el lmuut el ongasech a ududir a rokui el state employees, ng ua el kora kmal ungil a rengrir tirka el staff er kid el ua el within a year e ng ua el two times el ngasech a ududir, me te kmal ungil a saul. Me ak dirrek el ngar tia me a mereng a suliu sei kid el ngeso el mle er a state el mo sebecham el kuk oba el el olengeseu er a rechad er a beluu. A dirrek el mlo oureor el obengterir aika el cheldebechel me a remechesil aika el bek el kerenged er a beluu er a Ngaraard, el ta el osiik a rolel el kmo se ngera a state a sebechel el ngosuterir tirka el chad er a beluu. Me de mlo metik er ngii el kmo se with the funding we have, e ng sebeched el kuk olengeseu er tir el ta el melisiich er sel tekoi er a makit. Me aki dirrek el ngeltengat a state el ngar er ngii sel program er a GEF-6 el mle involve er a state el mlo sebecham el ousbech a ikel funding er tir el kuk help er a remechas er a makit el rullii sel blai er a makit er tir el ngar er tia el intersection er a Compact Road. Sei kid el through sel funding, e te kuk release sel blai er a makit me chelecha el taem every payday Saturday ng ngar er ngii a makit el Ngaraard er sei kid el kuk rael. A dirrek el mlo omes el kmo se ngera a makit, ngera ikel ngeso el sebeched el ngosuterir el mo betok a ikel market er ngii. Me a de mlo omes el kmo se a Ngaraard a ta er a well known el mo er a beluu er a Belau er a tekoi er a ua dait me a ua demok. Me aki mlo, a state a mlo osiik a ngeso el through er a betok el agencies er a government el mo ask a help er tir me ta el improve, e rehabilitate a ikel mesei. Ng betok el mesei er a Ngaraard a milechoit er a diak el ngerang, ng mlo meringel a lo maintain, e dirrek el mle klou ikel sediment er tia el Compact Road el mle soiseb er a ikal dechel, ng ua mle clog a ikel waterways er a dechel. A beluu er chelechang a mla mekedmokl el olengeseu er a ikal bek el kerreked er a Ngaraard el sumokl a ikakid el tekoi er a mesei. A dirrek el mlo mes a ikel ngeso el mo er a tekoi er a aquaculture. Me a dirrek el oumera el kmo se a aquaculture a ta er a industry el kired el melisiich er ngii er a beluu er a Ngaraard el ng mla klou el potential er ngii er a outside market me a dirrek el market er a chelsel Belau. Me aki kmal mereng a sulel a ministry er a MAFE el kmal olengeseu er a beluu er a Ngaraard el through a ikid el ngeso er a aquaculture. Me chelecha el taem e ng sebechek el kmo se more than 15 el buik er a Ngaraard a ousers a kim er chelechang. E omes e ng industry e ng merael mo klou me a state er chelechang a ua el bla designate er sel basio er ngii el mo er ngii a ikel aquaculture site er ngii. Me ng diak di berberriid er tia el debel Ngaraard el kora mo mekngit a osenged er ngii me a lechub e ng tomellii sel ikel rolel a ert. A dirrek el mo sebeched el mo smiik a ikel kuk ngeso el through a ua grants el me a ikel kuk information a state el dirrek el mle appoint er a ta er a staff er ngii el mo olengeseu er a ikal cheldebechel me a remechesil a ikal renged el apply grant. Me ng ngar er ngii a staff er a state el olengeseu er a ikal cheldebechel el apply grant el osiik a ngeso el mo olengeseu er tir a ikal goals er tir el melisiich a delengcheklir. Ak dirrek el ngar tiang e mo soak el mo ouchais el kmo se a di beluu er a Ngaraard a last year me a chelecha el year a ua el bla lenguu a 150,000 el grants er a UN, se UNDP, el grant el mo restore a tekoi er a dechel. Ng ngar er ngii a grant er a rechad er a Ollei el ngiluu, me a grant er a Ucheldebechel er a Ngebuked el di Ngebuked, me a grant er a Ngkeklau er a Ksib el dirrek el ngiluu, tia el grant el support a ikel goals er tir el restore e melisiich a tekoi er a mesei. Aki dirrek el ngar tiang e kmo se a Ngaraard a ngar tiang dirrek el kmal me a techellek e Vice President el mereng a sulir tirke el ureor a kuchei er ngak el governor me a mle chad er a Olbiil me a rubekul Ngaraard el mla kudmokl a tekoi er a chutem er a Ngaraard el lmuut er chelecha el taem e ng Ngaraard er chelechang a ua el bla lenguu a 85% er a ikel chutem er a beluu er a Ngaraard el mo public land. Ng mo klou a public land er a Ngaraard er chelechang, me a board er a governor me a board er a NSPLA a dirrek el osiik a techellel a tekoi er a housing, me a dirrek el farm lease el bo dolsiseb el oltaut er ngii. Aike, kumerang el kmo se ng dirrek el mo ta er a klou el revenue el mei er a state, a tekoi er a housing me a farm lease. A tekoi er a housing a umes a kmal ngeltengat a kemam el governors el ng blechoel ngar er ngii a ikel quarterly meeting er kemam el governors, me a sel kim ngar er ngii a kurrenges a ikel challenges er a tekoi er a housing. Me kemam el chad er a Ngaraard a ua ki mo merreder e kuk dirrek el careful er sel processing er a tekoi er a housing, e ng a kumerang el kmo se a state a kirel el remuul a ikel infrastructure, el remuul a rael me a ralm er a uchei er a dotobed a lease el mo er a rechad. A dirrek el tekoi er a housing e a board er a NSPLA a mla omdasu a ta er a options er a tekoi er a housing. Me chelecha el taem a ki kadecheduch me a ki mesaod er a program er a state el PPP program er a tekoi er a housing. Te ngar er ngii a re investors el sorir el me olengeseu er a state el meruul aika el tekoi er a housing, el diak el ngar er ngii a meruul er aike el individual house, me a dirrek el uldesuel a NSPLA a meruul er aike el apartment complex el mo a tekoi er a housing er a beluu er a Ngaraard. Le ng individual house a ungil, ng di ng mera el meringel a cheral, e a process er ngii a meoud, e ua el kuk meringel in a way, me aki kuk ulemdasu el kmo se ng ngar er a other options er a tekoi er a housing el sebecham el support er a needs er a rechad er a Ngaraard el osiik a tekoi er a delengchokl. Me sei kid el tekoi er a housing er a apartment complex a ta er a ki omdasu er ngii er a taem el mo meruul er ngii. Ng ua ikel, se er a ngar er a mong ak mla remember a ikel pink apartment el ngar er a Ngesekes. Kuk mo kmeed ua ikid el style er a housing er a Ngaraard el a kumerang el kmo se te ngar er ngii a kuk ngar er a Ngaraard el diak el sorir el melamech er a outside me a kora mo dmokl er a yard me te kuk sorir el di ngar er a apartment me sei kid a techellam el kuk osiik a ikid el options el mo er a tekoi er a housing. Chairman, ak kmal ngar tiang e mereng a sulem er sel letter er kau el mle meet er a governor el mei er a medal a Ways and Means Committee el mo mesaod er sel ua el bla el raise er sel state block grants el mei er a beluu er a Ngaraard. Se Madam Chairman, a kulemes er ngii me ng mo ungil a renguk el ng mera el klou el increase el mei er a state block grant er a beluu er a Ngaraard. Me ak kuk kulemes er ngii el kmo se chelechang mo techellek el mo fill a ikel positions el ngak a ulemdasu a mo meruul el mo improve a services er a state, e dirrek el mo sebechek el help er a rechad er a beluu with those a ikel positions el ngak a mle soak el create. Di bo a taem el mera el mei er a ta el sils a bo kudengei el kmo se tia a di mo er a salary. Me ak kora mlo setback e kmo se diak, me tia el budget er ngak er chelecha el FY 2024 a ua el mo ngesonges sel mo er a operations er a state. Me ak ngar tiang e bai dirrek el kmal mereng a suliu sei kid el increase a ududir a staff er a a state government, e di olengit el kmo se ng di chelii sel state block grant el mei er a state, te bo lsebechel el help er a operations er a state, me aike el kuk kemam a mla omes el kmo se ng sebechemam el ngii kemam el improve a services er a state el mo er a rechad er a beluu. Ikei kid, Chairman, e mesulang. Mesulang e Governor, kam kora ouchais el uasei me ng telang a employees er a state, me sel block grant er kau a ng mo apply el mo er a tela el employees e ngera el operations er a state a dirk soam el kora improve. Sulang. El a taem a rokui el state employees a 38. Okomeng. 20. 20. Oi, 38, komeng, 38. Oi. Oh. Tirke el ngar er a salary a 38. E six a vacancies er a state, me a di one a vacancy er a House of Chiefs er kemam. Te 20 el staff er a office er a governor, four a ngar er a PAN program, e a 14 a leadership er a beluu er a assembly, me a chiefs, me a governor. Me mo dak aike kid el rokui e 38. Uaisei. Okay, me ng kom omdasu el uasei ng dirrek el mo apply el mo er a chiefs me a legislators? Ng diak, a chiefs me a legislators me a governor a by law a salary er a, by law er a state a salary er kemam. A 20 tirke el ngar er a salary staff. Me tia el increase a di mo er a 20 el staff. Uaisei. Me ng meaning a 18 a by law a ududir, me ng diak el sebechem el change a ududir el oba tia el udoud el kuk di mo er a salary. Uaisei. E, Senator, tirke el chad er a PAN a dirkak el include er tia kid el increase, me tirke el contract workers er a state, ngka kid el accountant, me a one el heavy equipment operator. A tekoi el ngiluu er a PAN office me a finance, aike kid el kmo se a rechad er a PAN a diak luldimukl er tia el raise, me a contract workers me ng diak el include er tia el raise. Me tirke el chad er a PAN a four. Uaisei. Belkul me se tirke el 20 el staff er a state, me a teru el contract workers, me a four el PAN, e ng mo 26 el chad a kirel el mo sebechel tia el budget increase el cover aike kid el ududir el mo er bab. Uaisei. Okay, e le tirke kid el 20 el staff er a state a ngiluu sel $60 er a chelecha el 2023. Uaisei. Uaisei, e. Di mle tirke kid el 20. Uaisei. Chelecha el next el FY 2024, e ng soam a bo el cover a 26 el chad. Uaisei? Ka mluut e, Senator. Ko se chelecha el 2023, e ng di mle 20 el staff er a state a ngiluu a $60, 75 cents, $60 biweekly salary increase. Chelecha el 2024, next el fiscal year, sel debo er ngii, e ng soam el mo include er a teru el contract workers, me a four el PAN employees. Uaisei, Senator. Me ng mo 26. Uaisei. Me aike el vacancies a lsekum ng sebechel. Aike el six el vacancies el Plus er a six el vacancies. Aika el six el vacancies ng diak el, I mean, te beches el employee me ng sebechem el set a salary er tir sel soam. They don't necessarily have to get an increase le tirka a beches el employees. Uaisei. Okay. Me ng that means e ke mesaod a 32 el chad el mo sebechem el pay er tir. Uaisei. A kumes a sel budget el increase er a Ngaraard e ng 144,144. Uaisei, ng diak? Uaisei, Senator. Okay, me sel domes er a 120 el increase el mo er a el uldimukl er aike el employer share, e sel 144,144 a ua el cover er a 40 el employees. E kau tia el ouchais el kmo se ng di soam el mo cover a 32 el employees. Ng belkul a kmo se sel block grant appropriation el eko er kau er chelechang a telkib el mo er ngii a special e ng lak er sel di salary increase. E ng di I guess, tirka kid el dimlak el nguu a increase. 32 minus 20, 12 el employees. So, te di mo melai er a $60 or $120, se choice er kau. Me ng sei kid a kim kora omes er ngii el difference er chelechang. Me a Me ng sel domes er a amount el cover a 40, e kau a di 32, e ng belkul a kmo el uasei ng sebechel di ngar er a, sei kid el ngar er a mo one third more, you're getting one third more er tirka kid el di 20 el employees er chelechang. Me ng ngar er ngii a specific el program er a state el soam el add el mo er ngii, or ng kora kmal betok a programs er kau, dirrek el ngar er a kora additional el soam el meruul, ng kora kmal betok a, kau te report el uasei ng kmal betok aika kid el, e kora aika kid el kuk programs er a remechas, kmal mesaul el olengeseu er a remechas el mo sebechir el remuul a meklechir e mengetmokl a delengcheklir e kmal important. Me ng ngera el additional programs, kora betok aika kid el grant el state a melai. A dirrek el NCD grant a sebechiu el apply, el dirrek el kumdasu e kede sebeched el meruul a mesei for healthy food me a exercise. So, kam kora ouchais er a uasei ngera a uldesuem el kirel a additional el funding el kau a ousbech. Sulang Senator. A state er a dirrek el ua lomdasu a mo hire a mo state law enforcement er ngii. Er a taem e ng diak a state rangers el a lechub e ng law enforcement er a state el enforce aika el llechul a state. Me ng a kumerang el uasei ng dirrek el ta er a mo sebechel generate a revenue el mei er a state a lebo er ngii a law enforcement er ngii. Me a dirrek el ta er a uldesuel a obis er a governor a dirrek el mo create er a chad el ngar er sel mo omtechei er a youth, ua youth coordinator. Dirrek el ta er a usbechall er a beluu er a Ngaraard el ng kmal betok a youth er ngii. El a taem a Ngaraard a ua el di lousbech er a tirke el volunteer el youth er a beluu er a Ngaraard el er a each er aika el renged el omtechei er a youth er tir. Me a dirrek el ngar er ngii a ngar er a obis er a governor el voluntarily el tuobed el mo er a PNOC el omtechei er a Ngaraard. E a kumerang el kmo se tirka a volunteer me ng te mo mechesang me ng ngar er ngii a taem me ng mo medechel a ureor. Me ng a kumerang el kmo se ng kirel ngar er ngii a staff er a state el full time el ngar sel omes a kuk tekoi er a youth me a activities er a youth. E a Ngaraard er a taem e President Umiich, Senator Umiich, ng di kot el omesaod er a medad. Senator Umiich a kmal klou a youth er ngii. E kmal oumerang el kmo se ng kirel a state el focus er a youth. E kirel ngar er ngii a chad el full time el oureor er a state el osiik a klungiaol me a ngeso me a activities me a youth er a beluu er a Ngaraard. Governor, ke mo ouchais er se ikel six el vacancies el ngar er a positions el omdasu el mo fill? Aike el two el bla kpass el state rangers me a youth coordinator me a dirrek el mo add, rest a mo add on er sel public work services. Le ng a Ngaraard er a ua el bla lochob a ikel historical sites er ngii, e mla mo klou a, mla mo betok a park el kemam a chelebangel e mengetmokl e dirrek el ta er a oltuu a revenue er a state. A dirrek el ngeltengat el ng a state a ua el obengkel a PVA el olengeseu er tir a, olengeseu er kemam er aika kid el tekoi er a tourist me a improve aika el parks er kemam me a tourist site er kemam. Aike el additional vacancies ng six ng kora telang el additional funding a omdasu e ng mo cover er sei kid el request. Ng ngar er a 40,000 e ng mo cover er aike el six el domdasu a mo fill. Okay, Governor, me ng chelechang e kede mo er a revenue er kau, can you please, sel domes er tia el budget er kau a ikel ke mesaul er se kid el funding source, sel domes a ikel local revenue er kau e ng 31,000 er a FY 2022, 15,000 er a FY 2023, e a 2024 e kom omdasu el uasei ng mo ngar er a 50,000. I mean, yes, FY 2024. A mo ngar er a 50,000. Aki, okay, se ng diak se mal ko increase a bebil er a local revenue er kau el mo cover er kid el expenses er kau, or we want to determine el uasei ng mal ua ngerang a need er kau er a se kid el additional el budget el 40,000 er kau request er ngii. Uaisei, Senator, sel a desiseb e a de mle ta er a lmuut el olsiich aika el, olsiich e melisiich aika el state revenues er kid. Ever since er a detuu e domes er sel increase er a state revenues er a Ngaraard, el mlo telkib el ungil a mlo melisiich er sel tekoi er a collection me a data recording er a state. E di ng sad to say, Senator, e ng klou er tia kid el revenue el me soiseb a di mo, a di milengar sel heavy equipment rental. Ng ngar er ngii sel ua a backhoe er a state, se kid a ki mo ua el rent er ngii er aika el kombalii, se kid a kmal klou el revenue er a state a siliseb er ngii. E ua ikel kulekoi. A ng somam el melisiich aika kid el ki mo omdasu el uasei ng mo sebechel el olsiseb a udoud el mei er a state er aika, through a tourist el kemam a tela el improve, me a dirrek el aika kid el lease program er a state, me a dirrek el investment el mo er aika kid el public land er kemam a mla mo city. A dirrek el ta er a mle improve el collection er a state a, Senator, a ua el Aki mle change er sel registration er a mlai er a state er a Ngaraard, aika el chimamade e ng sel omeregister er a mlai er a Ngaraard, e kom mo er a Ngaraard, e nguu a receipt, e nguu a sticker, e kuk mei er a Oreor. Me sei a di silis me mesa el kmo se ng ta er a sebechel el osiseb a udoud a derellii el mo beot er a rechad er a Ngaraard el mo register a mlirir. Me a di, ng di kid me a finance, e rullii, te di tirke el mo register a mlirir a rechad er a Ngaraard, me a kuk tirke el sorir el mo register a mlirir er a Ngaraard, a di mo er a finance, e harau a ikel rokui. Me a domes er ngii ng dirrek el mle ta er a increase er a state revenue er kemam. Governor, kom kora di smodii a kora policy, a kora llach el govern er sel investment er a Ngaraard State, ngera el llechul sei? Ng mesulang er a Merikel e Senator. Mera el ngar er ngii sel udel Ngaraard el ngar er a investment er a Raymond and James el company, e as of today, Senator, e a udoud er a Ngaraard el invested a 2.6 million. Sei kid a sel me dirrek el kuk tia el techall e kureng a sulir tirke el rullii a kuchel el governor me a rechad er a Olbiil er Ngaraard el bildisui tia kid el investment er Ngaraard me te ultungii sel udoud er a tia el investment er a Oi, sei a 2015, e kim invest er ngii, e a chelecha el taem sei a balance er ngii 2.6 million. A kemera ng ua se ngera kora policy, ngera kora llach el govern er a sel investment. Ng oingerang el taem e kom melechang e oingerang el taem e ng sebechem el ousbech er ngii. Ng ngar er ngii a kora llach el govern er tia el investment. Ng uaisei, ng ngar er ngii a llechul Ngaraard er sel kim invest er ngii, e dirrek el obengkel sel llach a ua kim chilsechesii el 5 years. El invested el 5 years, ng since er a last year e ngii a mlo sebecham el start el withdraw el melai er sel olengit, me a kuk leadership er Ngaraard a omes el uase ngera ikel usbechall er a beluu er Ngaraard e sebecham el kuk mo top er ngii e ousbech er ngii. Sulang. Ng ngar er ngii a kora specific el kora usbechall el sebechel trigger a uase kede mo ousbech a ikel investment earnings er ngii, or ng di Olbiil er Ngaraard, Olbiil er Ngaraard a decide el uase ngerang mo fund er ngii. Uaisei Senator, ng ua sel udoud er chelechang a ua el sebechel a kabelment er Ngaraard el mo omes er ngii a lsekum ng ngar er ngii a kora need er ngii er a state el ki bo mousbech er ngii. Di kuchais el uase se er a last year, se er a start er tia el pandemic, and then mla er ngii a uldasu el mo otap er ngii, ousbech er ngii, di aki ngeltengat el mo kmal mlo ungil a ikel state block grant el mei er a state, mo aki di milecherei, tia kid el mle. Ng di kmal mesaul e Governor. Me ng aike el rokui el grant el mulsaod el aike di mo er aike el specific el cheldebechel. Me ng diak a beltuu er a Treasury er a state, ng uaisei. Okay. Me kede di olengeseu er tir, ng di ng diak a mkora merutech a udoud me a lechub e ng kora omes a terms me a conditions a ikel grant el mo er a ikel cheldebechel. Ng diak, te kmal di support er tir a omeluches me a orrurt er tia el grant. Ng di sel tekoi er a udoud a di tir me a ngike el grant coordinator a orrurt er ngii. Okay, ng diak a mesulang. Oiaked. Honorable Senator Remengesau. Sulang Chair, e me a ungil tutau a Governor, kom bek el chad. Kmal mesulang el mlo kora mention er sei kid el investment er a beluu el ngar er a, rechad er a beluu el ngar er a bank, I mean, a Raymond James. E ng mera el aika el mla mo merek el hearing, e ng mera el mo ungil a rengud el mo medengei el uase betok er aika el state a ngar er ngii a investment fund er tir, el lechub e ng trust fund. Me a bai ker el uase ng ngar er ngii a kora oblam bedesuii, kora ungil ochur, el sebechel daitai e bek el rak, e sel moruul er a budget, el ngar er ngii a kora omocheueklii el udoud el mo er tia el investment, a lechub e kede kuk di omes aika kid el udoud, e sel lebo er ngii a udoud e kid a olsiseb. E ng kau tia el uase el kmo ng mlo diak el chelsel sel udoud el mlo sebeched el mo melasem er ngike el ngelekel. Ng di kumdasu e ng important el dirrek el as part er a policy, e ng ngar er ngii sel kuk uase me a ngera kuk udoud el me soiseb el sebeched el kmal kuk mecheluch er tia el program. Ia, mesulang a ker e Senator Remengesau. Ng mera el uaisei, Senator, aike el state block grants el kim mo er a every year, me aike el local revenue er kemam. A kumerang el uase ulekum ng mo er ngii aike el derengel a ki kmal locha er a investment. Ng di sel lemei a ki omes aike el ruoll er a beluu me a usbechall, e kmal otaut er ngii me ng ulekum ng mo er ngii sel techall a ki mera el invest, ousbech aika el grants er kemam. Diak, mesulang, me ng ungil me kede meketeklii sel reality el face er ngii aika el bek el state. Blechoel di ngesonges a revenue. Ng di tia kid, a kumes e ng dirrek el ngar er ngii a savings account er kid el dirrek. Diak di el trust fund, ng dirrek el ngar er ngii a savings. Me se dirrek el ochotii sei kid el kuk ua el kora mesisiich el uldesued el uaseng soad el bo er a kora ngar er ngii a unexpected me a lechub e ng kais a meruul, e ng ngar er ngii sei kid el investment el dodengelii el ngar er ngii, me a udoud el liquid el savings el ngar er a bank el sebeched el tap into in the case of an emergency. Se kmal kuk otengii a leadership er a beluu er a Ngaraard el kuk mdasu aikei kid el uaseng kirel ngar er ngii a kuk kora source el sebeched el mereched el tap er ngii. Ke mesulang el mlo mention er sei kid el equipment rental, le kumes er ngii me a kora mle klou me mle soad a omeketeklii e kau tia el mla meketeklii. A di mle soak el lmuut el kora mo touch er ngii el mle tia el performance report er kau. E ng kora kmal ungil a rengud el mesa aika el betok el community project me a outreach el om highlight er a chelsel tiang. Me ng kmal dmeu a rengud el uase, yes, although ng ngesonges a revenue el soiseb, ng di ke mla engage el obengkel a community el osiik aike el bek el bedengel a cheldechuul el ua bo lsebechel el ngosuir a state me a rechad er a beluu el kuk sebechir el avail aika el bebil er a services me a kuk kora techall er a kerruul el mei er a state me ng se kora di mle miltab a osengek er aike kid el kora betok el achievement er a since er a om nguu a obis, ng di mle soak el applaud er kau me a leadership er a Ngaraard State. Sulang, Governor. Ng sulang Senator Remengesau. Ng mera el uaisei, Senator, ng mera el kired el make use aika el agencies er a national government. Ak ngar tia e dirk mereng a sulel a MAFE, a Ministry er a MAFE, me a CIP, me a EQPB. Er aike el ongtil a Ngaraard el mo er tir el blechoel di kuk uase me mo sukemam, le ng diak a ududam. Me aike kid el programs el mo omes el doltaut, aike kid el ministries me a agencies er a government a support er a state. Kom sulang. Senator Sungino. Sulang e Chair, me a ungil tutau e Governor. el tutau e Leitor a Temengil me a classmate er ngak er a Gandhi. E le ng kuk mle Mercy me a Pamela dirrek el kuk mle ngar er a ikel teblo er a beluu me ng ak kora di off the bat ak mla se kede kora betok el 1990s er a chelsel aika el state me a government me tia el mo ungil a cheldecheduch. A kot e Governor e ak kmal oureng a sulem el kirel a tia el report er kau, e a mera ak mlo telkib el meoud. Ak ngar er a hotel el mei. Ak ngar er a Ngkeklau el mei, telkib el meoud. Engdi ke mengedecheduch e ngak a kmal melai a note er ngak le ng ngar er ngii a ikakid el hearing se ng mo merek. E a kot el kerik a sel ikel a Belau Games report. Kam kora di ouchais el kmo se sel mle 30,000, kulusbech er ngii el rokir, e ng ngar er ngii a special el medechel el kuk ngar er a koltaut. Ikel special el sum a ngar er ngii. Tutau Senator Singino e sulang er a question er kau. El a sel ak mle di kot e kureng a sulir sel ngeso. Se ua ikal bek el state, ng di mlo, e omes er ngii el mlo meringel er kemam a mo er tia el Belau Games without that funding. Me ak ngar tiang e kmal mereng a sulir sel udoud el mei. E el a taem a sel balance sel 30,000 a di 4,200 sa mera. Sei kid a balance er ngii. E a uldesuel a obis er a governor a kmal betok. Betok a uldesuel e a udoud a kekerei. Me ak tia el udoud a bo kuba el support er a youth programs. E dirrek el lomes er ngii el kmo se ng obis er a governor a ua el soal el meruul er a Youth Learning Center er a state. Ng ngar er ngii a building se a mlo ousbech er ngii. Me ng kora teriu a uldesuek el kmo se tia el udoud ng sebechek el nguu a tedobech er ngii el kora mechelii a ureor, and then osiik a ngeso el mechelii sei kid el learning center. Ng kmal usbechall er a beluu er a Ngaraard. El a taem a obis er a governor a provide a free internet el mo er a ngar er a skuul. Me a tekoi el mo er a beluu er a Ngaraard a kmo se a mo ousbech a internet, e di bo er a medal obis e mo ousbech a internet el mo er a subliu. Me ng ngar er ngii a basio er tir el bek el after work a ki kora kudmeklii el mei er a rechad er a beluu el ngar er a skuul me ousbech er sel internet. E a kumerang el kmo se sel learning center a lebo er ngii me ng kmal klou a ultutelel er a beluu er a Ngaraard. Se learning center e Senator Sungino e dirrek el dengeltengat el ng ngar er ngii a basio el ngar er a bkul a cheldukl el a taem e te kmal betok tirke el retirees me a remeklou el chad el mo er sei kid el ua el kora diang er a Ngaraard er chelechang. Le ngar er ngii e a kumerang el kmo se a lomais a youth el mong el interact er tirka el meklou el chad, e ng cheldecheduch a ungil e ua el klou a ungil el olisechakl el mo er tirka el ngeleked er a taem. Sulang. Mesulang e Governor le ng kmal ungil a ikel initiatives er kau, mla mention er ngii a Remengesau, ng di ak dirrek el kmal di lmuut el mo osisiu. Kumdasu e a klou el klisichel a beluu tirka kid el cheldebechel. E for you to engage el obengkel a cheldebechel e ng ngar er ngii a uldasu el create er sel youth or community coordinator el mo oungerachel a ikakid el programs a kumdasu e ng kmal ungil step el moving forward el try el organize a ikal youth me a youth NGOs er a beluu me a ikel cheldebechel er a beluu el mo er ngii a kora focal person el lsekum ng ngar er ngii a lousbech, e te mo er ngii kid e ngii a orrael er ngii el mo er a ikel different el services el grant a offer me a lechub e ng obis er kau a offer. Me ng a kumdasu e ng kmal ungil el initiative. E ak bai kerik a oker er kau me se so, el kora ngar er ngii a uldasu el kirel ngii kid el youth rep. A ta er a kmal ungil el okesiu el domes er ngii, el ta er a kmal mesisiich el program er a chelsel a community er kid, a PAN program. E sel structure er a PAN a kmeed el osisiu, ng di difference er ngii a sel PAN program a ngar er ngii a udoud el melemalt el ruebet el mo tmuu er ngike el PAN fund, e ngike el PAN coordinator a kuk orrurt a ikakid el training me a rokui er a chelsel a beluu. So sei kid el structure a momdasu. E ng ungil a de start el kora chedecheduch el osiik el kmo se mekerang a de create er sei kid el obis el mo ngerchelel sel obis a kuk osiik a funding, either grants or different other, aike el financial el stabilize er tia kid el tekoi er a youth me a community me ng mo sebeched el medengei el kmo sei. Ng diak el bek el rak el derurt el osiik, ng ngar er ngii a seed money, kid ousbech er a seed money el osiik aike el bebil er a udoud er a outside el try el melisiich aika el program er a community. Ngera uldesuem el kirel sei kid el kora obis? Sulang, a kede Senator. Tia el mera el ungil uldasu e Senator el ng di sei kid ak mla start er a uchelel el me a dolmii a chad el ngar er a state el full time el olengeseu er a youth, e aika kid a bo ousbech a ngeso er kau er ngii el me ak di el mo er ngii sel funding el mo er ngii el di melemolem aika el youth programs er a every day or every time. Sulang. Sulang, di last el comment e, Chair. Mesulang er tia el comment er kau el, you know, kede ngeltengat el ng dirrek el Senator a Sengebau a dirrek el kmal klou a understanding er ngii sel PAN program. So I'm working with him el dirrek el try el osiik el kmo se ng mekerang a de rellii ngka kid el tekoi er a youth, me aika kid el programs er a community, le ikang a investment el mo er a human resource er a beluu. Le domes a chelsel Belau e ng betok a investment me a strategy me a structure el mo er a environment me a tekoi er a health me aike el different el. Ng di tia el human resource er a beluu el youth me a cheldebechel a kora di ngar er a berdel a ngered a dongedecheduch e di mesaod er ngii. E sel kuk el sense a amt me le kuk lak el ikang e ng kuk mad a bebil er a program or so. I think we need to really talk among ourselves el try el stabilize er ngii me ng mo er ngii a understanding er a rechad er a beluu on how to get the funding er a ikal different el agency me a grants el mera el help er a rechad er a beluu. Le kede di mengedecheduch e ngak a kmal mo ungil a renguk el rongesii sel tekoi er a olengeseu er a remechas el ngar er a el mengedmokl a ikel meklechir. Ak part er ngii er a kuk sel ngar er ngii a blik er ngii me ak kubengterir tirke el chad er a community el meruul a ikel ureor, so I can really see sel klisichel a remekekerei el chad er a beluu me a beluu sel lebo el own er tia el program. E sei kid e ng mo er ngii a understanding er tir e mo blak a rengrir el oureor el kirel, e sel lodengei el kmo se a government, a state government me a government a osiik a rolel a fund el ruebet el mo er tir, e ng kmal mo blak a rengrir. No matter how much a lenguu, ng bai tia kid el kora build er tia el ownership er tir el mo er a ikal resources er tir a kumdasu e ng kmal klou el bla merellir a ngerad, so I can really see the difference er a klengar er tirke el chad el ngar er a ikel communities. Sulang e Kameno. Mesulang e Senator Singino e welcome er a Senator Tabelual el ngii a telkib el meoud. Sulang e Senator Tabelual. Saul a Senator Sengebau. Sulang Chair, e ultuta Governor, kau me tirka el tilak el mei el rengud. A kot e ng kmal di soak el kora dirrek el di congratulate er kau, ng diak kudengei tirka el bebil er a senators, se a friends er tia el obis er a governor er a Ngaraard State. Ngak a telkib el kora kmal aware er a betok el ureor el mo post. I think that's very important el ousbech er a social media el ouchais a programs er kau. And more importantly, ng dirrek el inform er a public a what's going on, me ng kmal mereng a sulem er sei a kumdasu e ng diak kudengei el bebil er a state, ng kirek el mo friend er tir, ng diak kudengei el ngar er ngii a kuk Facebook page er tir, ng diak, ng di kmal aware a ikel programs er kau, me kmal dirrek el kmal soak el point out er ngii, e tirka el kmo se ng dirkak a bo lemerek a ikal state, ng di kmal kora mlo dulii a chimo el kumdasu e ng kmal er tia a rengul a chairperson er tiang el committee el kora kmo se ng ngar er ngii a program er kau el olengeseu er a remechas, e kora tekoi er a sei me a kumdasu a lebo er a Mechesil Belau, el chelecha el mei el Mechesil Belau, e ng dirrek el sebechel kuk mo report a se ng ngar er ngii a program er a. Me ak diak kudengei, te oumerang el kmo se ng locha kmal mo ungil a rengul a chairperson, se le kumdasu e ng bebil er a taem e kede kmal omdasu a kmal meklou. E tia kid a bai bebil er a taem e ng ikel mereng a community el make a difference er a diak di el health er a rechad. Me a dirrek el ikel kuk kora mekekerei el udoud el kuk el suk tirka el mechas el mo help er a delengcheklir me ak kmal mereng a sulem er sei. Ngak a bai soak el kora di point out a teblo el kora issue el ngar er a under sel capital improvement project summary. A kot e ng kmal ungil a renguk el mesang kmo se ikel kora parks a dirrek el ngar er ngii a fee er ngii, e kora ta me kekerei e ng di ng kora revenue el mei er a state. Ak kora omes el bedul a ikel bebil er a kuk dirrek el CIP el kora meklou el buildings. E E ng mo ua el kmo se el ta el a kora ngar er ngii a rental er ngii, ng diak a kuk kora portion er ngii el mo er a state government, e ng dirrek el kuk kora dirrek el me ngosuir a state government. A kora mengedecheduch el mo er a ikel lsekum ng te mengedecheduch el kora a buildings, el kora community center, e ng di te kuk kora mla mo rent out. Ng ngar er ngii a kuk kora revenue a daseng sebechel, ng ngar er ngii a llechemiu me a lechub e ng diak, kede melai aika el kuk bebil er a CIP el koklel a state, e ng ngar er ngii a revenue er ngii, ng di ikel bebil a kuk kora diak a omesodel me a lechub e ng ta ngar er ngii, e diak kudengei a governor me kam kora ouchais e ng ngar er ngii a bebil er aika kid el osisiu el ngar tiang el chelsel Oreor el kuk ngar er ngii a lolai a udoud er ngii, e diak kudengei el kmo se ng ngar er ngii a rep el mo er a Koror State, ng diak me ak di oker. Kmal mesulang a ungil ker e Senator Sengkau. El a taem a ikel infrastructure er a Ngaraard a ikel ua multi-purpose center el tilobed a udoud er a state el mo olengeseu. El a taem a ng mera el ngar er ngii a lengiil te rent out, e ng di ng ua el di mo er tirke el rubak me sel beluu er a, ng diak a mei er a state. A kumerang el kmo se ng ta er a ngeso el kuk mo er tia el beluu, me a rubekul a beluu, me a remechesil tia el beluu. Uaisei, te ua el di lolai a olengit, ng di diak a mei er a state. Diak a directly el mo er a state. Uaisei. Me a ikel kuk park el ngar, ikel park, a lsekum kuk ngar er ngii a lengiil e ngar er sel county, ng diak el bo er sel county, ng bai mei er a state. Ng diak el a ikel state parks, me aike a ngar er a under a state, me aike olengil a ua Kuabes me a ikel parks, uaisei. Di aike el bai me a multi-purpose center a di mo er a rubekul me a. Ng di ngar er ngii a taem e kom mo olengeseu aike kid el basio el kuk kora help er tir a lsekum ng kora ngar er ngii a renovation, olengit er a state government el kmo se bem help er kemam. Uaisei. Me ak kora di ouchais el kmo se kele ungil a dirrek el kora ngar er ngii a ungil el cheldecheduch. Me a lechub e bo el state law el kmo se, oi, ng ngar er ngii a services el eko er kemiu, me sel lsekum kom kuk mo meleng aikang, e le ngar er ngii a udoud el dirrek el me soiseb er a state me bo lsebeched el help er a community. After all, e tia di beluad el rokui me ak kora di, kuk kora di uldasu e ngak a kmal oumerang el kmo se ng a lsekum ng mo sebechel e tia diak di bo er a Ngaraard State, a kumdasu e sei a kora mla mo kired el mesang el mo er a cherrengelel aika el beluu, particularly aika el capital improvement projects. Ng mla Senator, ng mera el diak a llach er a state el kirel tia kid. Ng ngar er ngii a se ngar tia kmo se ng ngar er ngii a taem a kuk a rubak er aika el beluu a otobed a udoud el mei er a state. Ng di sel di mo er tir ko sel ngeso el mei er a state government. Sulang. Oi, sulang a last el, Chair, a last, ak kmal notice el kmo se ng ngar er ngii a ikel project er kemiu e mo require a ikel permits er a EQPB, particularly a ikel environmental assessment. Ak kmal medengei se ikel kmal ua telkib el meringel a cheral a bebil a taem e ng kede meruul tia el project e limited a resource e di mo meruul sel assessment, telkib el dirrek el kora nguu a klou el portion. Me ng ak kora omdasu el kmo se, e tia kuk kora di discussion er kemam. Ak oumerang el kmo se aika el state government a kirel mo utilize er a obis er a MAFEI, sel Bureau of Environment el help er tir el provide sel service el kudmeklii tia el assessment el mo er a EQPB. A lsekum ng project er a state, a lsekum te kuk developers el mla mei er a Saigon el bo er a private el, me ak kora di nguu a uldesuem el kmo se ng ngar er a kora omes el kora. Ng diak, Senator, tia kid a dirrek el kmal kuk mo mera el tekoi, ta er a ngeso el mei er a state. Le ng sei kid ng betok a project el soad el meruul, ng di aika kid el sel process me a sel cheral tia kid el ua EA me a ngerang, aika kid a ikel kuk mo burden er a state. Me a lsekum sebechel tia kid el ministry el support er a state through aika kid e ng kmal, yeah. Omdasu e tia a sel di mo, dirrek el di mo rullii me a resolution e kora olengit er a MAFEI bo el help a state, e a lsekum ng kora mo require a llach e ki bo mo discuss er ngii. E Chair, ngak a olengit a debo er a sel miscellaneous e crucial bai ke last el 20 minutes er a temek, el bo sebechek el kuk lmuut. 32 minutes a. Sel others, oi. Senator Soba, 20 minutes a kmal kemanget. Hal bo Senate President and then Senator Basili. Me a ungil tutau el mei er kau e Governor me a Legislator er a Ngaraard, John, me tirka el staff er kau. Ak kuker sel salary er kemiu. E a sel udoud el mle kot el eko, a ua ia lolengasech a ududir a rechad el mo ngar er a 4.25 cents. Uaisei, 4.25, sel kot el udoud el mlo. O, 3.50 el mo 4.25. E a tia el ongeru el kong a dirrek el ua ia rullii el mo 5 dollar. Te ngar er ngii a udoud er a state el ua ia bo lekekerei a ududir tia kid el udoud el kuk increase a di ududir tirke el government el olengasech. Mesulang er a ker e Senate President. El alta me a rokui el staff er a state a 4.25 a se a klungel a ududir el er a hour. Oh, okay. Me ng a di kulengit er ngii a uase bo lsebechel e mo siik a rolel e bo el 5 dollar a rechad el rokui er a Ngaraard er a bai October. Start er a October me ng ke medengei, kemiu a metacherbesul e ngar er a Ngaraard. Betok a rechad el mekesai a ududir. Sei a di kulengit er ngii le ng kede try el meruul er a ududir a rechad el mo tabesul, e ngar er bab el mo sebechir el afford el ua kemiu er chelechang el kmal cheroid a kmal merek a cheral a cheluch er kemiu el omais el mei er Oreor e omais el eko me a di kulengit er ngii a bo lsebechel e mo oureor el kirel e a lsekum a ngar er ngii a ngelsengesel a udoud e msubed er a chairman el uase ki ousbech a tela el remuul a ududir a rechad er a Ngaraard el mo 5 dollar. E a ta er a kulekoi er ngii a ikel street light er a beluu er a Ngaraard. Ng diak el kora additional expense el mle kora state er kemiu el harau er a PUC? Ng uaisei Senator, ng mera el klou el burden er a mei er a state e tia el street light. El alta me a Ngaraard a kmal ngeltengat el ng dirk kmard a street light er ngii. Le ng aki mlo mes er sel financial er kemam e kuk uase ng tela el street light a soam el harau er a yearly, e ng di mlo 48 el street light. E a one el street light er a monthly payment el ki mo ruul, el ki bla me enter into er a MOU el obengkel a PUC, a $1,253 er a month a one. Me ng el alta me ng ngar er a supplemental er ngak er a ngar er a medal a assembly er a beluu er a Ngaraard a 15,000 el mo harau er sei el street light er a 1 year, a ikel 48. Me ng mera el burden el mei er a state a ikel street light. Ng diak a btiokel e ngak kid a Vice President el Chairman er tia kid el tekoi er a PUC me lorrenges, dirrek el bo er a attention a Chairman er a Ways and Means me bo lodengei. A Chairman er a Ways and Means a mla ta el ngar er a PUC me ng kmal ungil el medengelii a teletelel a PUC me ak di nguu a attention el mo er tir el teru el dirrek el oureor el kirel a se kede mekerang a street light e ng sebechel a PUC el kuk ngar er ngii a longerkii el kora ngos, le ng diak di el Ngaraard, me aika el state er a Babeldaob el rokui a di chelebangel er a osisiu el increase er a street light, dirrek el kmal meringel. E ak di mechar a tekoi er a PGST me a Senator Remengesau a mo mesaod er ngii. E ak dirrek el nguu a attention e Senator Tabelual. Mesa sel budget er tir, e ak medengei el kmo chemat er tir e ng di tekoi er a Belau el rokir me ng kmal ungil. Sulang e Governor. Me kuk di kuk sel kirel sel tekoi er a street light e Chairman Inabo. A ikel 48 street light e Senator Remengesau a ngikel sebechemam el harau. Ng di Ngaraard a kid a medengei tia klou el beluu. Me ng aika el 48 a el alta me ng dirk el klou a ngecher er a beluu le ng betok el parts er a Ngaraard a dirk milekolek. Me a state er chelechang a oureor el obengterir a Assembly me a House of Chiefs el osiik a solar street lights. Aki melasem el mo soiseb er sei kid el kuk directions, e di ki melemolem el ousbech a ngeso er chelecha el taem er aika el street lights le sel lemad e ng di mo milekolek a beluu, e a rechad a mo diak el safe, e a crime a merael mo klou. Kom kmal mesulang. Sulang e Governor e, ng mera el rokui el governors a di mesaod er tia el street light. Ng dirrek el kmal ungil sel suggestion er kemiu el uasei de bo er a solar. So I hope e kede mo dmak el rokui e smiik a chelduul a solar street light. Le ng kmal sebechel el ureor. Ak kora di oker el uasei me ng sei kid el kora plan er kemiu el mo solar street light a PUC ng kora mo part er ngii, or ng kmal di mo klalo er a, di mo state er a Ngaraard a oungerachel aika el street light el manage e maintain e ngii el rokui. Ng di mo kemam el state e, Senator. Chelecha el taem e a state er a Ngaraard a ua el dirrek el mla start el purchase er a street lights er chelechang, me a obo er a ngebuked er chelechang e ng betok a ikel solar street light el kuk ki mo olab a ikel ua sesei el ududam el sebecham el harau, e mla mo, me kemam el install. A dirrek el, a de mla identify er a ta er a buik er a state el aki mo dmu er a PCC me a Taiwan Embassy, el osiik a ngeso el train er tir el mo maintain e maintenance aika el street lights. Le aki mla mo almost 1 year e ki install aika el street lights, every 4 months or 5 months, e ngka el buik er a state a mo melemed e mo dmokl el di through er a ikel kuk di kemam el ngar er a YouTube, omes a ikel kora how to maintain the street lights. Sulang. Sulang e Governor, e ng mla er ngii a street light el ki nguu er a Guam el mei. El kumdasu e ng mera el reliable el street light. I think it meets a ikel rokui el standard er aika kid el street light. Me ng mla mo 6 months, me a llechul, me a di el milkolk a sils me ngii a di kmar er a klebesei. So, a kumdasu e ng kmal efficient, maybe, e kede mo sebeched el mes aika kid el specifications el kmal suitable el mo er a weather er kid e merekong mera el sebeched el mekard a street light el mo ungil. Me a kumdasu e ng kmal $100. Yeah, so, ng kmal ungil el street light, me a kumdasu e ng kired el mo start el omes er sei kid el dirrek el option er kid el ng. A bai dotobed a udoud el mechar a street light, e bo lak tia kid el mo lengar er ngii me a PUC, e kumdasu e ng dirrek el kmal help er kid in the future. Tirka el senator a kmal ki mo oureng er ngii, ulemuchel me ng ngar er ngii a udoud el meskemam me ki purchase aika el street light, e aki mo er tia kid. Chelecha el taem e senator e ng ua el molekoi, ng mera el usbechall aika el solar street lights, e a Ngaraard er chelechang a blechoel fluctuate a dengki er ngii me a lechub e ng mad a dengki er ngii er a 1 week e ng locha tuntrir el uaisei. Me ng ta er a issue er a kemam el chad er a Ngaraard aika el koklam er a keblimam a di medelduul er sel fluctuation er a light. Ak kora di mengollak tiang e, Senator Mengesau, e sel lemad a dengki er a beluu er a Ngaraard, e kemam el chad er a Ngaraard a mo mengebo er aika el solar street lights. Sel mellomes e ng mera el usbechall sel lemad a dengki er a beluu er a Ngaraard. Kom kmal sulang. Governor, aike el next el investment earnings a mle mechar a street light er a Ngaraard el rokir. A kumdasu e ng mera el ungil investment. It's better investment el mo er a Ngaraard er a lengar er a Wall Street. Ak kora di kuk meskau el uldesuek me kede mo dmak e omdasu el kirel. A lebong a Vice President, sulang. Sulang, sulang Governor, kom tirka el chedam e. Ka mluut el tela a cheral sel one street light er a ta el buil a? Sel MOU el bla ksain er ngii e Vice President el obengkel a PUC a $1,253.15 a one street light er a 1 month. So, ngii el LED street lights. LED? Oi. Aika el solar a dirrek el ua, dirrek el LED, aika el solar. A kora di omdasu er tia kid el sum 1,200 er a ta el buil. E tia kid a sebechel el mechar a tela el street light el ua ikel lolekoi, Chair. Ak omdasu e kom mla bai di Secure aike kid el kumes e ng ngar er ngii a dirrek el solar light el ngar er a Surangel, tia mle 200 some dollars, 70 some, e a kora el mo mla lmuut el mei er a sel ng di diak a nguu el ng di ng telkib el klou, el ikel diak lo, a battery di built in er a chelsel. Me kede di nguu el di 2T e ng di ngii el omekard, er a mo 213 a kumdasu, sei kid el light, el ikel sebechel di nguu el er a corner er a blai, me er a baeb ng ngar er a ngklel, a dirrek el Asheville, kora ikei kid, sei kid el 1200 a mnguu el mechar a telang, a five er a ikei kid el light e install e ng kuk mla take care er a five er a ikei kid el street light. Me a kora di nguu sei kid el, kumes e ng kired el mo omes er ngii el tia el 1200 a kmal imis el klou. Le a blik a dirrek el ua LED light e diak bo el 1000 a cheral er a ta el buil. A kumdasu e ng telkib el ngar er ngii a ngodech er tia el agreement er aika el state me a PUC le ng a street light a di kmal diak klebesei. E a lemellomes e ng off. Me a kora di nguu sei kid e a uchei er a bo er a tekoi er a ralm e kmo ng msa Senator Basilius e ng di ngar er a solar. E mesulang e Vice, e ng dirrek el Governor me a ungil tutau a kede ngar er a street light me tia el ochur el mo obang el kirel a street light, ng telang a cheral a one el street light el ngar er a MOU er kemiu. Sei kid el thousand. A one el street light. One el street light. 1253 dollars. Tia diak el breakdown el kmo ng tela el street light per telang te. A one el street light er a month. A month? Oh. A thousand. E kemam a mle sign a MOU el mla 48 street lights. Ole, diak a ole tia a kora mal klou. Ai, ousbech a ngeso. Oi, mal. Oh. Governor, oi, diak. Diak a kumdasu e ng mal klou a tia el thousand per month per one street light. Oi, a kumdasu e ng, it's a little bit way. Oi. E le diak el sebechel a di chimo el street light el ousbech er a di kmeed el less than tela el kilowatt er a ta el di ua el ta el mla dengki, especially a LED, that's a bit too much. Sel me kuk di dochel e Senator, sel MOU el bla ksign er ngii a ua el kuk tingel a CEO el mei er a government er a Ngaraard a kuk uase universal el mo er a rokui el state. Ng di sel number a street lights e a di kemiu el uase ko sebechir el afford a 10, 20, tela. Kede di mla street light me a klou te nguu el msa me a Chairman, me a lsekum ng di ungil a kekang e kiu el kuk mo er a one er a kerik, ng di ungil. A budget. Oh, budget. Okay. A lebo a Basilius, e bo Rudimch, e mo a Sungino. A kumes er tia el, Governor, a kumes er tia el budget er kemiu a mle submit er ngii a kerik a uase sel 60 dollar el increase el ultuil er a chelsel tiang. A dang diak. Uaisei, ng ultuil. Me tia el amount el propose er ngii el 637,364, sei a tia el 60 dollar ng ultuil er a chelsel. Uaisei. Ng diak el kora bleketakl a ulemakl, okay. Mesulang. Senator Rudimch. Mesulang e Madam Chair, ungil tutau, ungil tutau e Senate President me a rokui el senators, e ungil mo sueleb e Governor. Tia di ongtik el mo er seikid el bla mdelil el mei mo er a PUC el obengkel a state, sel issue er kau er a ralm el dengki, di chimong e ta el tela me a eru el dart me a derengel. Sel bo er sel bebil er a state, sei a mondai er ngii, e le ng kumdasu e ng di mera el mo osisiu a mondai er aika el rokui el state, er a cheral a dengki. Me a me kulengit el bo ki mo telek a pirs el mei mo er kau el mo er a chairman er a committee, me a PUT, Senator Mariur. Ng ki mo mesang, le kumes e telkib el ngar er ngii a disconnect el lebo er a discrepancy er a number. E a number two, as a governor er a klou el beluu er a Ngaraard, e sel kmal klou el issue a sel tekoi er a salary. Ng di soad el di mo sel dirrek el kede melitai er ngii er a ulolel a National Congress er a omesengelel a buai. Le ng at the end, aika el rokui el state a mle mei a kai er a sel National Treasury er a osisebelel a udoud. Me sel lsekum ng ngar er ngii a direct appropriation effect er a state, te bo lak input er kemiu, and then ng mla mo centralized sei kid el ochur. Aika el kulekoi a di osisiu el mo er a ikal state, me ng di soak a state er se kid el concern el ng klou a ngesengesel a bebil a betok er a ureor, el usbechel er a beluu. E dirrek el sel tekoi er a productivity, se dirrek el ta er a issue el soak el mo raise er ngii el uasei. Oi, sometimes e kede mera el harau er a rechad er a ureor, ng di lak ngera el mekedmokl e ng dirrek el uker a mondai er a rechad er a beluu. Me ak di olengit er a ungil understanding er kemiu el governors, tia di osisiu el tekingek el mo er a rokui el chad. Me sei kid a di dongesechekl er a cheral mo er bab, a cheral a kau me a cheral a rokui, me dodengchokl el di kid el mondai er a di mle kid el kudmeklii el tomellii. Ng di soak el dulii se kid for the record er a kuk kemiu me sel mo cheldecheduch e bo medengei el kmo sei a ngar er ngii sel other side er a tekoi er a ochur er a omesengelel a buai. Sulang, Governor. Senator Sungino. Sulang, Chair, e kede kora ngar er aika el tekoi er a street light, e dirrek el, you know, a technology a kmal mla advance. Ng dirrek el soad el, te betok a rechad el omes er tiang, ng dirrek el soad el share tia el information. Aika el tamar a dengki a mla mo er ngii a tamar a dengki el obecherar, e ng di ua ngka el street light el di ngii el ngar er ngii el pilot er ngii el bo el milekoi el di ngii el kmard el online. Ngar er ngii a tamar a dengki el mnguu el chitutii, e ng obengkel ngike el kmard, e charge, e sel lemad a dengki, e ng kmard ngikei. So aike a bebil el information el kired el dirrek el share el mo er a public, el aike kid a dirrek el cost savings er a rechad er a beluu. El kirir el dirrek el mo aware e kora investigate a beches el technology le ng tolterau er a online, sebeched el purchase online, e kmal me help er kid el kuk cut a cost er kid er a tekoi er a dengki. So ak di bekikl er sei kid sel lemad a dengki er a Ngaraard el bo lekaiutit er a eungel sel one el street light er a rechad er a Ngaraard e te locha betok el medakt a deleb a lechub e ng kede kora di kaingeseu er a uldasu el kmo ng ngar er ngii a sebeched el kmal locha er a blid e ousbech. Mesulang. Senator Tellames. Sulang, Madam Chair, e me a ungil tutau a Governor, me kau me tirka el staff er kau me a legislator. Te mengiil? Governor, ngak a beches el senator. E kumes er tia el budget e ng kora di osisiu ngii me tia el mlo merek el budget year. Ng di sel ngii el second ngii sel mo er a salary. El domes er ngii el mo across the board el mo er a bek el state, el melasem el set er a minimum wage er a state el mo diak el bebil er a $5 an hour. E a osisiu el taem e Governor e kuluuaisei aika el kmal ungil program el mo ngetmokl er a state el melasem el develop er a program el kirir a rengeasek el mo lmuut er a remechuodel me lisiich er a rechad er a beluu el kirel a sel kmo ua se te rechad er a beluu me te belong el mo tia el beluu me ng ngerang, ng dirrek el melekoi el meruul a ureor. Aika el mla merek el public hearing e Governor e ng kora di osisiu a issue er aika el bek el state. Ng di kbo lorrenges a rechad er a beluu el kmal ua lsal klou a chelebuul, llechul e ng mla mo er ngii a crimes, a rechad a mla mo diak el sebechir el afford a dengki er tir. E a rechad a mla mo diak el sebechir el mo er a beot er tir a mo er a ukeruul el hospital. Te mla mo medakt el mo tia el klou el hospital. Me a cheral a dengki me a rang me a mla mo sebechek. Mo lmuut er sel di $15 sel ngii el sebechek er a service charge, me ng dirrek el kmal mla impact er a pocket er a rechad el mla mo meringel el afford. Ngera sel morrenges er ngii me a sebeched el kudmeklii el ngosuterir a rechad er a beluu el telkib el mei er bab el mo diak el sal el bang er tia kid el chelebuul el kirel a cheral a klalo el mla mo er bab me a lechub e ng kora ngar er ngii er a beluu el kired el mereched el solve er ngii. Le kumes e ng dirkak a change er tia el budget er a mla mo merek el 2 years el mei er chelechang. Ng di lengelir a rechad er a beluu el mei er kid a kmal klou. E kemiu a obengterir a rechad er a ngar er aika el community, obengterir el oureor. Ngera ikel momes e ng sebeched el kudmokl el ousbech er tia el annual budget er a 2024, el sebeched el mo lift er a rechad er a Belau el tuobed er tia el crisis el ngar er a chelsel. Ng ngar er ngii a omko er a mdesuii me a lechub e ke orrenges er ngii el sebeched el ngosuterir a rechad er a beluu el kirel. Sulang er a ker e Senator, e ak kora di olengit el uase, ulekum sebeched el orrekedii tia el PGST, e ngii a kmal ngosuterir a rechad er a beluu. Le ng sei kid, ng mla mesa a cheral a klalo el rokui me a ududir a rechad a di osisiu. Me a state er chelechang a ua el sei kid sel dekot el soiseb a di milsa klungel a budget er kid, e kuk uasei ngera a state el sebeched el help er a rechad er a beluu el olab aika el services er a national government me a de mo tie in er aika el services er a national government el olab el mo er a rechad er a beluu el help er tir. Me sei kid a rirurt er ngii a dekot el soiseb me a chelechang through aika kid el tekoi er a ua mesei me a aquaculture me a dirrek el melisiich aika el cheldebechel el mo meruul a ua a fundraising er tir el kuk mo meruul aike el goals er tir, tir a sorir el meruul el mo er aika el belurir. Me aika kid a ikel kuk kora uldesuir el with the funding I have el state a mo olengeseu er tir. Sei kid el a kulemes er sel kuk uasei ng ngar er ngii sel locha el connection er a rechad er a beluu me a state me a national government. Sei kid a blo kuk ta er a melisiich er ngii el olab aike el agencies er a government el kuk uasei ng ngar er a sebechel el ngeso el mo er a rechad er a beluu. A ku example er a se er a dekot el soiseb a kuk denguu er a aquaculture. Ak mlo omdasu el uasei ngera sebechel a state el help el improve a aquaculture a ngera state el individual a chad a mo soiseb er tia el kuk industry er a aquaculture. E mo medengei el kuk uasei te kmal semeriar el ngar er ngii el ureor, ng di ng meringel a cheral a ert er tir, me a service a ert er tir, me a cheluch, me a de kuk mlo oureor el obengkel a Ministry er a MAFE el mo ngeso er tir el mei el rullii sel boat service er a state. A state a nguu a ngeso er a national government el nguu el mei, e di ta el mo service a ikel ert er a rechad el domdasu el uasei burden er tir el nguu a ert er tir el mei er Oreor, e takai sel mei er Oreor el service a ert er tir el di mo er a kelir, me a dirrek el mo er tia el industry er a aquaculture. Sei el mesang el uasei a state a sebechel el nguu sel services el mei er a beluu, e ngosuterir a rechad er a beluu el di mo ta a engine service, e dirrek el service a ert er tir. Se er a dekot el rullii sei el service, Senator Sungino, e tia kumerang el uasei ng ketenged el rullii el mei er a beluu er a Ngaraard, ng di mle six el ert a mei. And then, 2 months later, aki lmuut el rullii el service, e a rechad a mla omdengelii el service, me ng diak el di a turnout er a sei kid el kuk next sel another service el rullii a mle 18 el ert a mlei. El mo er sei kid el di ta a kuk di incentive el mo er sei kid el services el free a gear oil, e dirrek el free a tirke el mechanic el mo tune up a mesil er tirka kid el chad er a beluu. Me aika kid a ikel kuk services el state a ulemes el uasei, with the funding we have, ng mekerang a dosiik a ngodech er tia el me help er a rechad er a beluu. Sulang. Sulang, Governor. Ko kora mle rubak na se, mo kede ongei a PGST, ng locha sebechel el mo ngosuterir a rechad er a beluu, e ngii a chairperson el Lawrence er kau, le ng ngar er ngii a chimo er a state el mle testify er elii, el dirrek el te pay er a $20,000 el PGST el mo er a dengki er tir. Me sei kid a ta er a issue el dimlak el budget e merekong e mla kolii a budget er a state. Dirrek el omes er tia el report er kau e ke ouchais el kirel a housing development er a state er a beluu, e kumes e sel committee er a housing a mla me tia el committee er a labor and employment el ngak a chair er ngii. Me ak dirrek el mla omes er tia el issue er a housing program er a Belau. Ng sebeched el kmo se ng ngar er ngii a housing crisis. Ng ngar er ngii a loan el available er a NDBP me a Palau Housing Authority. Ng di earnings er a rechad, a income er tir a ngar er eou el diak el sebechir el meet er sei kid el level er a funding el qualifications er tir el mo sebechir el ngmai a loan el mekedechor a blirir. E a chimo er a issue er ngii a dirrek el tirka el housing a infrastructure el nguu a rael me a dengki me a ralm el mo er a ikel bla mdesignate el mo subdivision. Aike kid a bebil er a meklou el issue el bang a rechad er a Belau. El uchul e, tia kid el uchul e a rechad er a Belau a di tuobed. Ng mo ta kid el ngokl e ng ngar er eou a ududir a rechad, e diak a affordable housing el sebechir a rechad er a Belau el kiei er ngii. E a ldu me ak mention er sei, Governor, a mla mo kmeed el 3 months and 4 months el kerosik a tia el kirel a ureor el kirel a udoud el mo infrastructure, e kora ultab. E ngak a oumera se te kot el mla sei ng dilii er a lebo ng ngar er ngii a disconnection er a state me a national, e ak oumera el mla sei ng kirel mo mekudem a meeting. Me te uaisei el kmo tia kid el committee er a Labor and Housing and Employment a mo mekudem a meeting el obengkemiu a governors. Me ng sebeched el merreder el mo identify el need er a state, e mo sebeched el merreder el address. E le kumerang el mla sei ng kiriu el otobed a ikel somiu el mei er a national government. E ngerchelel a national government el osiik a techall el eko. Le kumes a ikal budget e mla mo kmeed el 3 to 4 years el di osisiu. Me a program a di dolab el improve, e me a grant el mei me kede run, e sel terminate me a lechub e ng expire a grant, e a ikel project a mo merek. E kid a inject a rolel a income el mo er a beluu, le lak a udoud el eko soiseb e moruul a sales e mo, e mngerachel e lak a udoud el omechar a ngikel e ng diak el sebechel el succeed a ikakid el program. Mera el ousbech er a klou el meeting. E mo mekudem el meeting el obengked me ngka kid a chair er a Ways and Means, ngka kot el meduch el chad er a udoud. Me ng kired el ousbech a ngeso er ngii me ko osiik a beches el udoud el mo kirel a ikal lak e kede lmuut el mo edei el rak el obengkel a compact e diak el. E kede di lmuut el mei tia el dura next year el di uaisei. Mesulang. Mesulang a Senator Tellames, e de kmal recognize a ikel lolekoi el kmo se kede ousbech a udoud. Me di lak a udoud er a government e ng diak el sebechel el increase a state block grant. Me ng comprehensive el tax system reform a mle necessary el change er a teletelel a dolai er a tax. Me ng, a kumdasu e ng kora ngar er ngii sel uasei ng dimlak a tax er a kall, e le ngar er ngii a tax er a kall. A kall a dimlak ngar er ngii a tax er ngii, le sel bo momechar er ngii er a stoang e ng ngar er ngii a tax er ngii. Uaisei ke ng di, ng diak, ke chad er a finance me ke medengei. Me ng diak, ng kora ngar er ngii a uldesued el kmo se ng dimlak a tax er a kall el ng mla mo er ngii. Ng diak, a ikel tax er a kall er a Ngaraard a bai 8% me a 12%. Ng kuk ngar er a bab er tia el PGST, Governor, me ng ikakid el inflation er a price a diak di el tax. Ng dirrek el kmal klou a cheral a kall el mlo er a bab el mlo er ngii a COVID-19 pandemic me a ikel supply chains, el mle supply a rokui el klalo me a kall a dirrek el mlo stop me a uchul me ng mlo, me sel lengar er eou a supply el klou a demand e ng increase er a price er a beluulechad. It's supply and demand, el diak el dedu el uasei ng tax a set er a price. Me ng he's right, ng kirel mo ngar er ngii a revenue er a government, me ng sebeched el olengeseu a state government. Ng di, a kumdasu e ng dirrek el ngerchelel a state government e governor, el make sure ngar er ngii a revenue er ngii. Ng diak el sebeched el di kmo se kede di ultuil er a ikakid er a national government. Me ng kid a tia el dirrek el kired el omes a revenue opportunities er a state. Me a kora omes er tia el budget er a state, e omes er a budget el mo er a Ngaraard State Public Land Authority. Ng di ng kora diak a lease revenue. Se ng kora diak a lease er a state el sebechel el collect a revenue er a lease. Sulang er a question e, Chairman Inabo. A uchei er a kbo er sei kid e me di kuk rephrase sel tekingek e Inabo el kirel a tax. Ng dimlak kmo se mo, ng dimlak kmo se mo ungil, ng di merellii el mo ungil, bo lungil er kemam el chad er a beluu. Sei kid a mle intention er ngak me sulang. A tekoi er a lease program a Ngaraard e Senator Tabelual a ua el sei kid el kulekoi er ngii, aki dirk ngilai ikel Aki dirk mle inquire me a kmal 90% er a ikel public land er a beluu er a Ngaraard, 85 to 90%. Me chelecha el taem a board er a governor a ua ikel kulekoi, aki ta er a loltobed a lease program er a beluu er a Ngaraard, el ki oumerang el kmo se aika kid a dirk mo generate a revenue el mei er a state. Chelecha el taem e ng ngar er ngii a 16 el lot el ki bla msubdivide er ngii el ngar er a beluu er a Choll, me a dirrek el 48, 49 el lot el ngar er a eungel sel bai er a Chelab. A di dirrek el se er a desiseb e a de ulemes aika kid el tekoi er a chutem e ng ua el dirk ngar er a process me a mlo sebechel a state el kuk enter into a PPP program el obengkel a ta er a bikel Ngaraard el a kmo dulii a ngklel e Inabo el ng ta er a ngeso el mei er a state er Ngaraard el kmal klou a ultutelel el mei er a kemam el kuk mekekerei el chad er a beluu er a Ngaraard. A Chicon a Kamura me a bechil me a telungalek er ngii a uldersii a chetemel el tir el ongalek a mla subdivide er ngii, el dirrek el 16 el lot. El ngii me a state a mlo enter a lease program el ikel lease to own. Me chelecha el taem e te ngar er ngii a 16 el ngelekel Ngaraard el mla ngmai aika el lease, e mengiil er a state el meruul er aika el infrastructure er a rael el mo soiseb er aika el lease. Me kid a ikel state el osiik a ngeso el through aika el state block grants me a ngii di el ngeso el mo remuul aika el rael el mo er a sei kid el, aika kid el lots el kumerang el kmo se ng ta er a ngeso el tuobed el mei er a Ngaraard el kmal klou a ultutelel. Sulang. Ng kora telang a, tiang kora cheroid, ng ngera kora a cost er a infrastructure el rullii a ralm me a dengki me a ralm el mo er a tia kid el area e. Te kmal mereng a sulel a Nakamura er a ngeso er ngii me a buai. Aika el lease program er a Ngaraard a ua el di kmeed er a bkul a rael. Me ng kmal accessible er a rael me a dengki me a ralm. Aika kid a ki mo mes el identify el potential el mo lease program el loleked er ngii er aika kid el doumerang el kmo se ng infrastructure el mo burden er a state, me ng diak ki mo olab el mo cheroid er aika kid el ralm me a dengki. Ia, tirka el mo lmuut el mo kmo se sel kirel sei kid el PPP program er a lease el a tirke el 16 el ngelekel Ngaraard el ngilai aike el lease a, el taem e ng ngar er ngii a five er tir el di mle pay off aike el lease, me chelechang a chetemir. Me te mla mo tuobed a city el mo er tirke el ngalek, me ng ta er a ngeso el sebechel el olab el kora collateral er tir a kmo ngera el business er tir a mo enter into, me a lechub e te mo mekedechor a blirir once a state a ruul aika el infrastructure el mo er ngii. Sulang. Elbo Senate President. Governor, ng kmal ungil el uldasu er tir el idea. Ng di kemam mo omes er ngii e bai mrullii a master plan er sei kid el area, me a lsekum a blai a mo bechobech, el bechobech el ungil a teletelel, me lak loia teletelel a kuk bebil er a beluu el debong e ng ngar er ngii a lease a katotaod a blai el diak lulterekokl a blechebechel a blai. Me le kora, me le meruul a rael, bo lsebechel el bleketakl a rael, me a ralm, me a dengki. Te tir a dirrek el mo klou el ureor, le kede mo sebechir a PUC el mo meruul a dengki me ng ungil mo er ngii a master plan el me sel debo er a Guam e John e ng ungil blechobech a blai me sel mo er a mong e ke soiseb e merael el mo er a ulebengelel, me a lekuk el mo er ngii a kora iuekl er a bebil a blai, ngii di el ungil a blechebechel me le bo el klebekelel a beluu er a Ngaraard, le ng ngar er ngii a master plan er sei kid el chutem el rokir e ng locha bai kmal rullii a klebekelel a beluu er a Ngaraard el mo ungil. Ke tia el omes aika el bebil er a state, a blai a katotaod me sel dorael el mong a rengud el mla tmuu er a dirk mlo merek a mekemad er ngii el beluu me a lechub e ng typhoon el. Kede di olengit er a ungil me dirrek el rullii a ungil master plan me bo lungil a blechebechel a blai. Dirrek el, a blechebechel a blai a dirrek el require a PUC, sel lsekum kede nguu a loan er a NDBP el mo melai aika el solar, e dirrek el ngar er ngii a teletelel a domedechor er a blai el mo sebechel el chemaa sils, me nguu a direct el sunlight el mo er aike el solar el ngar er a bebul a blai me dirrek el ungil a bo el meruul a blechebechel a blai me sel nguu a loan el mo er ngii a solar el sebechel Le te ngar er ngii a remla ngmai a loan, e remuul a blilir, e locha solar, e ng di mekngit a delcherul er a sils me ng te di harau er a loan er a solar e diak el sebechel el ousbech er ngii. Di kid a betul, sulang. Ng mesulang, Senate President, a mera el tekoi el mo lekoi, Senator, a board er a NSPLA a ua el dirrek el chelebangel er tir a kid er a sel design er aika el housing program. E dirrek el kuk di mo dolir a telkib, a kid el housing program a NSPLA board a ua el dirrek el omdasu el uase, a kid el certain lots el bla identify, e ng mo er ngii a basio er ngii el kora mo rullii a kora plaza. Kora area el mo er ngii a stoang me a laundromat er ngii er a sei kid el kora kekerei el lease community. Ng diak el, a domes aika el bebil er a beluu me a dirrek el ngar er a stoang a kora di berberriid, uaisei kid el one lease el area a ngar er ngii a centralized el stoang me a laundromat me a ikel essentials el mo service er sei kid el hang. Me a bla makit, sulang. E Governor, kede mo miscellaneous, me a Senator Sungino and then Senate Vice President. E Chair, ak di bai di raise sel point er a sel tekoi er a lease, aike el llechul a lease el mle share er ngii el senator er a leko er kau el mo er tir me le dirrek el omdasu el llechir. Ke mesulang e Senator Sungino el mera el di omeklatk er tia el mera el ungil uldasu. E te mla er ngii tirke el congressional delegation er a Merikel el mei. Me ng a ta er a mle security risk el kora bring up er ngii a uasei aika el lease program a kired el ngar er ngii a llach el prohibit a speculative investment. Speculative investment a blok me se te locha mei el nguu a lease er a chutem. E ng di te merael el olterau er ngii el kuk mo er a ta er a chad. Me ng sebechel diak el ngar er sel Belau, ng sebechel ngar er a ikrel Belau, me ng sebechel mei el lease er a chutem er a Ngaraard, e mo rirellii el olterau er ngii e kuk oterul klou a cheral el mo er a ta er a chad. Me ng te uase ng ungil el bo er ngii a llach el uase ng prohibited a ua ikakid el speculative investment. E a lsekum ng diak a development er a chutem el tela el rak e ng kirel return el mo er a owner le ng te dirrek el mei el lease er a chutem el 99 years, and then they disappear. Mo diak dodengterir me a lechub e te kuk mad e diak domes e ng transfer el mo er techang, e tia el chutem a ua di el medechel el diak el sebeched el mo touch er ngii. So to make sure and secure the beluad, a diak a kora chad el mei el nguu a kedelal a chutem e merael e mo diak dodengei, e ng kirel ngar er ngii a llach er a ikakid el lease me ng kmal ungil aika el state government el bo el consider a meruul a llach el uaisei kid el protect er a beluu. Sei kid a ko di mle soal a Sungino el bring up er ngii me mesulang. Ng diak bo mesulang e Senator, tia a Ngaraard State Government me a NSPLA a mera el aware er tia kid el issue le ng ngar er ngii a dirrek el chutem er a Ngaraard el dirrek el ua el chelsel er tia kid el chad er a Sina, se er a tuobed el oumera er a Sina, te di mlo lease a other state parts er a Ngaraard, until today ng diak a development e tir a dibus. Me ng ua el chelsel, me a Ngaraard a mera el aware er tia kid me a chelecha el taem a ki oureor el meruul a llach er a state el mo issue er tia kid. Sulang. Sulang me a ungil, e le mo Senator, oh, hello, Senator Tellames, miscellaneous er a Senator Tellames. Oh, okay. And then Senate Vice President, and then Senator Sengabang. Di mla kudengei a Governor el kmo tia el hearing a ngar er ngii a miscellaneous er ngii. Se klengeltengat er a chair. Ng rullii a miscellaneous el mo er ngii. E, Governor, a military me a klou a movement er ngii a mla me soiseb er a Belau. E melekoi e tia el beluu er a Ngaraard me a Ngeaur a tura ikel beluu el ngar er ngii a ngar er a kmeed el 200 million el investment el klou er ngii a mo er a military a beot er a ikel teblo el beluu. Ng ngar er ngii a kora service el provide a military el mei er a beluu er a Ngaraard er chelechang el ousbech er a Ngaraard me a lechub e ng di tada e te ko soiseb er a beluu. Ng diak mesulang, ungil ker e Senator. Ng mera el uaisei a chelecha el taem a Ngaraard a di ua Ngeaur el active a sel ureor er a military. Ng di chelecha el taem aki di sel communication er a obis er a governor me a ngike el Jennifer Anson, sel obis er a Jennifer Anson, sel Amanda el ukomtechei er a soldau. A cheldecheduch er chelechang a ua te di ngar sel permit processing, process er chelechang. Ng di uaisei, state a ua losiik a ikel techall el sebechel a tia el soldau el mo interact el obengkel a community. Me aki mla meruul a ua town hall meeting el obengterir a rechad er a beluu, me a dirrek el movie night el obengterir a ngar er a skuul, e dirrek el mirruul a outreach program el mo er a skuul. Ak oumera el kmo sei a rengalek er a beluu a kirir el mo smau me a mo medengelii a ureor el Ngaraard a ulsiseb er ngii er chelechang. Ak kmal mereng a sulel a Jennifer Anson me sel obis er ngii el actively aki kadecheduch ngii me a state er Ngaraard e omes a ikel ureor el tir a sebechir el provide el mei er Ngaraard. E kudmokl, sulang. Ka bo ngii, Vice President. O, sel mo er ngii a radar se ng chutem er a state me a private el chutem a mle tela el nguu a state. Uaisei, ng ngar er ngii a private land me a dirrek el state land. E a state a ngiluu a 1.5 million er sei kid el olengit sel radar for 20 years. E a Ngaraard a ngiluu a sel 1 million el osisebir tia el investment er ngii. E sel 0.5 a ki ngiluu el di olengeseu er aika el CIP me a state operations. Samen. Me a klou el udoud me a lebo se. Ng diak di soak el kora oker el uasei, ng kora diak desang er aika el financial report er kemiu, me aike el PAN fund el me tmuu er a state, me ng diak desang a revenue er a chelsel tiang me a expenditure er ngii, me ng di olengit er se bo lsebechel el mo comprehensive a financial report, me ng include a rokui el activities er a state. Ng kora tirke el bring it up e Governor, ng di since a Vice President a mla oker er ngii, e ng kired el mo transparent er sel financial report me ng, I just wanna say that the next time, submit er a performance report e please el bo el include a rokui. Ng diak di kau, ng ngar er ngii a bebil er a state el dirrek el bla kuluches el mo el uasei sel omei, please el present er a comprehensive el financial picture. Ng diak di mo meskemam a kuk certain el window, e a kuk bebil el lak omes. Sulang. Mo subes e Senator, aki bo provide er, sulang. Se kot, mle lease er ngii el eko er a Ngaraard er a oingerang el year? 22, 20. Se ngar er a 2017. Mle term er a, towards er a end er a Isaac Pai, e tir a sign sel agreement. Okay, ng diak, me ak kora di nguu sei kid el omes a ikel, ngar er a ikel record er a, ngar er a mo ng di ngak el di mo kora ikal mei. Di, ak kora di uleker sei kid e Governor, e omes er tia el lengtemiu er a sel tekoi er a ralm. Ak omdasu e, ak kora di bo sel, ak di oker el uasei, ng tela el blai er a Ngkeklau a diak el connected el mo er tia el water system er a. El taem e ng five el blai. E ng ngar er ngii a teblo el dirk ongoing a construction er ngii er a taem. Ua el di el ngar tia el dam el mei er a ikal obliil, ng diak el connected el mo er tia el treatment plant. Me aike kid el di five el blai el connected a di melai er tia el ralm el diak el treated. Uaisei. E a rest er a Ngkeklau a treated, e. Ngar tia el system. Me tia el request er kemiu el rullii el mo tmuu er a, mo er a treated el ralm e mo er tir a lechub e ng mo di ngar er a. Uaisei. Tia el, sel request er kemam e, sel President a uaisei ng ua el remuul aika el five el blai el mo connect el mo er a, connected el mo sel treated water. El a taem e ng di mera sel raw ralm el ngar er a dam el mei er a obliil. E tia mla mo 13 years el uaisei. A di series el omes er ngii el uasei ng ta er a ikel rubol el kired el kudmeklii er a osiik a ngeso el kudmeklii. Ak kmal ngar tiang e mereng a suliu er a sel mle leader er ngak el mei er a Senate President me a Speaker el olengit er sei kid el ngeso er a diak di ikakid el blai, me a tia el rokui el water treatment me a system er a Ngaraard a mera el ousbech a ngeso er a el improve er ngii. Sulang. Ka mluut el ua mo motakl a ika kora betok el request er kau er a tekoi er a ralm me a ngar er ngii a dirrek el sel mo improve er a tia el dam. Me a dirrek el uchul me aki kora oker a ike governor a melasem el oldektak aika el tekoi el tekoi er a ralm me a denguu el kirel el mo er a PUC. Me sel kuk lebo er a governor sel lemei e ng kora mo diak dongil a se tiang a derellii el mo ngar er a deruchellel tia el ureor. Ak me kumes aika el estimate e ng mle PUC estimate me a ngera me te estimate e diak el tir a meruul tia el ureor e merekong e msa a state mo olengit aika el udoud el mo meruul aike. Sei kid a kora de try el mo understand er ngii, ng di ng soad el mo, el a sei kid el mo meruul er a dam el mo klou. E aki dirrek el oker, le ngar er ngii sel kuk project el tir a dirrek el mo mekedechor er a tank er a tia el bebul a, sel bebul a chelad. Se ngar er ngii a klaodengei er kemiu er ngii, a lechub e ng kom mle dirrek el ngar er a uldasu er a Ngaraard, a lechub e ng kuk kmal di mle government, e a Ngaraard me a PUC a diak el part er ngii. Ia, me sulang er a ungil ker e se, e Vice President, e Senator. Sel lutmam el mei er kemiu a ua el bla el ki bla prioritize a ikel kmal orechudel el kirel el uoll er a tia el water system er a beluu er a Ngaraard. Sel momes er ngii, ng mla er ngii sel lutmam el mesaod er sel 45,000 el improve er sel water catchment, me a dirrek el connection er sei kid el ikel five el bla el mo er a Ngkeklau, me a dirrek el kuk connection er a another water source el ngar er bab er tia el existing el dam er chelechang el sebechel el lmuut el mo mekekerei er sel dam el kid a mo meruul er ngii. E a obis er a governor me a PUC me a CIP a dmak el oureor el omes aika kid el water issue me a system er a beluu er a Ngaraard e mengetmokl. Sel tank er a el mo er a bebul a Chelab a state a dirk kmal oureor el obengkel a PUC me a CIP el meruul sei kid el tank el mo ungil, e sei a mo serve a ikel bla er ngar er a Ngurang me a Chol me a Ngerchelong. Sei kid a ki meruul er ngii er chelechang. E komeng e sel President. Ng uaisei a se er a kot el soiseb e a de mlo mo omes er a rechad er a PUC e ua de, kuk se aika ngercheliu, mesiik aika el me improve our system. Di ng a kuk tekoi el dekilo a kuk se ng dirrek el kmal ta er a beserir e diak a udoud me kuk governor me ng olengeseu er kemam el osiik a other funding me a other ways el sebeched el kaingeseu e rullii tia el water system er a Ngaraard el bo ungil. Ng ua ikel kulekoi, a ikel bla er a Ngkeklau a 13 years er a uaisei kid me a chelechang el diak a sumechokl el mo ungil. Sulang. Me a sel 45,000 sei a mo meruul er a dam. Sel ngar er a 44,153. Uaisei. Sei a mo menglor a dam, mo menglor, oi, mo menglor sel catchment. E sel mo connect a ikel bla er a Ngkeklau. Se 100 some thousand, 104, 105,000 a sei kid el connect, a ikel pipe el mo connect er sei kid el. Aika ng cheroid er tia el system? Oi. Ng ngar er ngii a ngar er a, tia ngar er a 345,000. Se a request aika el rokui el mo. Uaisei. Aika kid el three el bla de bas, sei kid el water catchment, me a ikel connection er a ralm, sei kid el connection er a sel beches el water source el bo er tia el dam er chelechang. 345,000. Uaisei. Ng kora telkib el kmal imis el klou me aki kora di olengit el uasei aika el ongtim a lekora PO, lengmiu me a PUC. E dirrek el mo dars el mo er a president. Uaisei. Me se tirka kid el mla losukemiu er sel tang el mo er a bebul a lab, a kumdasu e tia kid a dirrek el kmal di meseklou, me ng ungil a lebo er tirke kid el, a sebechir el kuk mesa aika el bebil er a source el ngar outside el mei er a stimulus. Dirrek el kuk longosukid el ng kmal soad el olengeseu er a beluu me a rechad e ng di sel kuk bo er ngii a ngesonges el aikakid a ikel bo de, e ngii a mo medechel el meketeket el ua lak el mekedmokl e mengai el mo klou a usbechellel el mo improve aikakid me ng di olengit el uasei ke mla meluches el mei me aki dirrek el omes aika el request er kau. E kuk mo mesa ikel kuk sebecham el kudmokl e ng di ikel kuk kmal di mesa el mo meklou, a kumdasu el uasei de bo er a obis er a president, e bo er ngii a ungil coordination er kid el uasei kid a tang el ua lekora dirrek el di mle, a bai le report er a rechad er a CIP, te uasei tia ki bo moruul er ngii er a Belau. Me aike el mlo ker a uasei, ng ngii a mlo er ngii a usbechel a bai er a Belau a uchul me kede mo meruul er a tang er a, e a lak a rechad er a Ngurang a bo el di sel ngar er ngii a ralm er a bai, e te mla ralm er a lak e ng diak. Sei kid a mle kora uldasu el uasei a kot e derellii a tang er sei kid el bebul a Belau, me bo lsebechel el mera el serve a Ngurang el mei el mo er a Choll el mo dulang er a elong. Sulang. A le kmo bsa techall a president. E Governor, ng mla er ngii a techellam el ngak me a speaker el milengedecheduch er a ngka el mlo merek el president, a Remengesau, el mlo uldasu a uasei derellii a 1 million el gallon el tang er a bebul a Belau. Me ng kired el dilu er a minister Obichang er a lemei, ng kired el omdasu er a 1 million el tang er a bebul a Belau. Me ng mo osiik er a site, e dosiik a rolel e dengai a udoud er a stimulus er a Taiwan el rullii. Le ng a mle uldasu er sel taem er a ki mo mengedecheduch er a mlo merek el president a uasei a derellii a 1 million el gallon, el ta el million el tang er a ralm er sei, e ng sebechel el supply er a ua Senator Mario er a Ngerchelong. Le ng kede supply er a Choll, e supply er a Ngerchelong. Le di doruul ua ika kid el mekekerei, e ng diak el mengit, le ng ikel immediate needs. Di kede oderstelkib, el oderstelkib, e a uriul e a maintenance er aika el derstelkib a kmal mo klou. Er a bai di de mo maintain er a one, mo oureor el kirel sei kid. E dosiik a rolel e dongedecheduch er a president, el a rael er aika el connection er a Compact Road a merael el mo diak, me ng mo sebeched el ousbech er sei kid el udoud el meruul er a klou el tang er a bebul a Belau. Me ng mo osiik er a site, identify er a site, e de start el oureor er chelecha el taem el governor. Se dirrek el mle tekoi el mo er a rechad er a Imeliik el mla er ngii a uldasu a se kede kuk nguu a ta er a dirrek el ua klungel sei kid el tang el loia er a, ng diak, mo tiang ngar er ngii a sel er a ngar er a mo er a Sechersoi. Bo lsebechel el feed er a Imeliik el mo bedul Ngatpang e osisiu el taem e ng supply er a Irrai. Mle er a uldesuem e mo oureor el kirel a site er a bo dolechang er a ta el million. E kede mo oureor el kaingeseu el osiik a rolel e kudmeklii. Sulang e, Senate President, me di kora di mo kuk sesei el kirel sel question er a Vice President el kirel a tia el ongtid el ua piecemeal. Mla er ngii a ongtil a obis er a governor el oureor el obengkel a PUC me a CIP el melai er sel cherrengelel tia el rokir el water system er a beluu er a Ngaraard el lak cheleuid e ng 1.4 million. Sel cost estimation el obis er a PUC me a de mla luchesii a babilnged el mo er a obis er a President el kirel sei kid. Di aki kora omes er ngii me a delegate me a kuk leadership er a Ngaraard el kmo se me de dosiik a ngeso el mo er a ikel immediate el ua mekekerei. Me aika kid el mla mei er a bedemiu er a Senate a ikel kora aki oumera el kmo se ng orechudel di mlo klungel a ralm me a quality er a ralm, and then a mo osiik a ngeso el mo er sei kid el klou el overhaul er a water system er a beluu er a Ngaraard. E dirrek el sel tang er a ralm el mo er a bebul a Chelab e, Senate President, se er a desiseb e ng ua el ta er a project er a CIP el ngar er ngii. Me a de mlo sebechek el kadedu ngak me a Brian Merairei, e a sel location er sei a mla er a ngodech el location, mla er Seriou el ngii sel dorael er a oldengelengel er a Osebek el Kedam, me a doldengelengel el mo er Seriou, e ng mla er sei kid. Me ngak a ulureor el obengkel a CIP me a PUC, kmo se tia sel mle ngar er ngii el tank er sei, e ng diak el bo lesurf er aika el blai er a Ollei me a Ngurang me a Ngerchelong. Me ng aki mla move er ngii el mo er sei kid el bebul a Olsebokl el kedam. Sei kid a di mousubes e ng diak kudengelii sel klungel sel tank el bo loruul er ngii, me a lak mo nguu a klungel, di kumerang a sesei a lebo er sei, di kumerang a sesei ng diak el 1 million a klungel a tia el tank el bo loruul er ngii. Ng ta er a ureor el dongetmokl er ngii, e a lsekum ak mo oureor er ngii a PUC, me a lsekum se de lmuut el another tank er se el bita er sei, e dolemolem el meruul er ngii. Sulang. O, sulang. Sei kid el dirkak lomuchel a, te mla ngar er a plan, e ng di mla dirkak el start a ureor er ngii el tank, tia el omekedechor er a tank, di dirrek el mo mengedecheduch er a rechad er a CIP, le sel tia el mlo meruul er a baeb el mo er a Ngerchelong a mle sei kid el taem e te uasei tia el, sei kid a bo lomekedechor er ngii a se Northern Babeldaob Water Project, el uasei a Ngaraard a sebechel el mo take care er a Ngaraard el mei el me nguu a Ngerchelong. Engdi sei kid el mo start el oureor, e te uasei ng diak, ng dikea el sebechel, e tia el melasech a diak el sebechel el surf er a tia el ko sel bo el mo soking mo diak a ralm er ngii. Mo kmal mo kekerei a ralm er ngii, mo diak el sebechel enough er a rechad er a Ngaraard. Mo siik a rolel e mo mengedecheduch er tir me sebechel e mera el derellii a klou el tank er a lsekum ng dirkak el start a urerel e de lmuut el osiik a rolel e le kilungii. De siik a lmuut el bebil er a udoud e de kilungii, me sebechel el mera el mo er sei kid el surf el mei e ng, a Ngerchelong a dirrek el sel bo el ikang, dirrek el kmal mo olengim a ralm er ngii, ng di dirrek el olengeseu el me bedul Ngaraard, e ng mla beches aika el baeb, ng sebeched el kaingeseu el mo, te olengeseu el dirrek el fill er a olem. Ak di melekoi kid el uasei, e a lorael a dirkak el start a ureor, e de start el mengedecheduch, me ng sebechel el kuk de change er a plan, e de rellii el mera el mo klou, mera el mo sebechel el mo sukir, le sel bo er a bab e ng mei er a Ollei e dirrek el osisiu el taem, e dirrek el surf el mei er aika el riou el beluu er a Ngaraard, me ng dirrek el kmal klou el. Sulang. E Governor, ng ngar er ngii a lmuut el miscellaneous a diak de mo close. O, announcement. Okay, te bo er a announcement e Governor, and then aki meskau me ke mo a closing statement er kau, me aike el kuk kora soam el melekoi, and then Vice President er a Senate a mo close er a hearing. Sulang. O, Chair, ak di olengit er a Governor me a obis er ngii el kirel a programs el kumerang el uase ng blechoel a bel aika kid el programs a Olbiil er a Kelulau e ng di ng ua el kora maybe tirke el chad el kuk eligible a diak el sal tekiei er a Babeldaob e diak el mei er a Oreor el bo el. Me a kot ak, ng di soad el ouchais el uase tia kid el osisiu el llach a mle er a PGST, el ulsaod er ngii a ngar er ngii a ikel kuk tekoi er a tax refund. Ng di dirrek el ngar er ngii sel tekoi er a child raising subsidy. Ak olengit me bo lsebechem el ousbech er a obis er kau el dirrek el ouchais er a rechad er a beluu el kirel el kmo se a lengar er ngii a eligible, a kumdasu a kmal betok el resident er a kid el beluu er a Ngaraard, a kumdasu e te sebechir el eligible, e bo lsebechir el melai sei kid el 100 dollar el mo er a bek el ngalek. Olengit a obis er kau bo loureor el kora make sure e a rechad el rokui a avail er tia el program. Me a dirrek e Governor el Olbiil er a Kelulau, te dirrek el blechoel el meruul er ngii el omdasu er a rechad e ng kim ngar er ngii aika kid el mo er tirke el household eligible. E dirrek el mekesai a rechad el mo, a kumerang me se ng locha ngar er ngii a rechad el dirrek el alta te locha kora diak el tekoi er a telkib el intimidate sel lotu er tia el obis er a finance, ngar er a ngklel. Me bo modengei el kmo se te tela el chad er a beluu a eligible. E molekoi er a rechad er a finance el eko el kmo se tia kid el sils e omed a fill up a bilngir tirka. Kumdasu e sei kid a dirrek el mo betok el kora. E a last el sebechem el di olochais el uaseng, ngak a kmal oumerang el kmo se ng a lsekum ng ngar er ngii a bebil er a ureor el kuk sebechel a state el kora mei er a national government er a chimal. E dongkekerei er a national government e a state el kmal kmeed er a rechad er a bek el sils el bo lsebechel el mei aika el ureor. Ak olengit me ng kora ouchais el uaseng ng ngar er ngii a kora medengei el ureor el sebechel kuk kora bo dekaingeseu er ngii. E de kuk tengamsa a state el bo lengerchelel. E de relieve er a national, ng di ak medengei el kmo se a lekong e ng kirel kuk ngar er ngii a resource, me ak medengei el kmo se aika chairperson er kemam a kot el medengei aika kid me sel lekong e obengkel a kmo ngerang. Sulang e Governor e kom kmal mesaul el mlo a techelled el me, tia, kuk mo kaodengei er a urerel a Ngaraard, klou el beluu er a Ngaraard, sulang. Mesulang Senator Sengebau, e kmal ungil sel bo de number 4, 5 er a aika kid el hearing, le a domes a ikel mla mo merek. Tirka el mo er ngii e Sengebau a mera el ungil tekoi el ng, a kuk kumes a kmo se tia el lomelam er a Compact Road. Ulekum sebechel a national government el nguu el mesa state, me a state a mo ngerachel el kuk hire e maintain er tia el Ngaraard. E dirrek el mo ungil kemam el chad er a Ngaraard e Senator, Senate President, le ng mo sebecham el ngomlii sel mera el sakar er a Ngaraard. Le kemam a Ngaraard a klou el beluu me a klou el beluu me ng sebecham el oba tia kid el melam el dirrek el claim a ikel sakar er kemam. Ak kmal mereng a sulir tia el tekoi, sulang. A kumdasu e tia kid el mondai er a sakai a uchul me ng tia kid el rael er a Compact Road a dirkak bo mo lam er ngii a rechad er a state, even though ng mla betok el mesaod. Di, me ng kmal mereng a sulem e Governor e please e bo mdung a closing statement er kau e bo close a hearing a Vice President a Senate, e kmal mesaul kau tirka el teru el chad el mechas er a udoud el mlei me a Kandi me a Leitor Temengil, kom kmal mesulang el mei er chelecha el sils. Ng diak, kmal mesulang e Madam Chairman, kau me a Vice Chairman, me a rokui el chad er a committee, me a rokui el senators, er a techall el sebechel a Ngaraard el mei e olecholt a ikel kuk ki bla meruul me a ikel kuk ngesengesam el kemiu a sebechemiu el ngosukemam er ngii. Me ak ngar tiang e omtechei er a rechad er a Ngaraard me a beluu er a Ngaraard e kmal mereng a suliu. E olengit el kmo se bo lemekudem aika kid el meeting me a cheldecheduch, e ng mera el mo olecholt a ikel mera el ngeso me a kuk accomplishment er kemam a mla remuul el mo sebeched el mo kaodengei. Le ng a kuk di nguu er kemam el chad er a ta el government er a Ngaraard me a Assembly me a House of Chiefs, e te blo remind er kemam a tirka el House of Chiefs er kemam el kmo se communication, communication, communication. Sei a key el sebeched el ngar er ngii e bo dekaodengei e dekadecheduch e ng betok a tuobed el ungil el uldasu. Ng di uchei er a bo kmerek e Senate President, e 17 years ago e Vice President er a Senate. 17 years ago e mla er ngii a chimo el kekedeb el chad el klungerel el omtechei er a Ngaraard e mei er a medal a Senate e dirrek el mesaod a financial status er a Ngaraard el oumera el kmo se ng omtechei er a beluu er a Ngaraard el osiik a ngeso me a klungiaol el mo er a beluu er a Ngaraard. Me ngak a ngar tiang e mera el honored e blessed el ulekiu a melasem el omes a ultuil el ochil a demak el omtechei er a beluu er a Ngaraard el ngar tiang me ak kmal mereng a sulir tia el techall e olengit el kmo se mesa ikel ngesengesel a beluu er a Ngaraard e ngosukemam. Aki kmal, ng sebechek el kmo se aki ngar tiang e kora newly developed el beluu, le ng a techall a ngar er ngii, e ngak a kmal semeriar el mesiou er a rechad er a Ngaraard me e ngar tia el omtechei er tir, me ak ngar tiang e mereng a sulir er a techall. Sulang. Ia, me ngak a kmal beot a urerek el kmal di mo close er tia el hearing. Me ak kmal mereng a sulem e Governor, kau me tirka el ulebengkem el mei, tia el hearing er kid a di mo er tia kid e mesim. Sulang.